Aruba, felis mainta, bon bini den otro transmision bibi directo awe for di Universidad di Aruba, 28 di februari. Nos ta yama bo moro moro felis dia y hunto cu mi colega Ivana mainta, nos ta cla pa yena cu energia, cu forsa, cu hopi perseverancia. Awe nos pasa door di dia, awe cu nos haya di regalo. Felis mainta, Ivana. Fantastico y naturalmente awe un dia grandi atrobe. Den nomber di Smith Dollars Coffee, nos kier manda un saludo cordial aki, un pabien na cada un di boso cu ta cumpliendo aña mas di bida awe. Felicidad, Dios drama e bendicion y na esnan cu ta sufriendo di un quebranto di salud, nos kier manda palabra di pronto recuperacion, pa asina cu pronto bo ta back ariba pia manera cu bo ta desea. Pa nos un placer, un biaha mas nos nos ta aki na Universidad di Aruba y ora nos ta aki na ta un misa, ta asina dushi. Ta un placer E pa un aki, placer. Sobre awe nos ta duna hopi informacion valioso. Open dag ta na caminda ya na otro siman. Un bes mas, nos tambe tin primicia di cu tour lo tuma luga. Tambe tin e biaha aki dos round, caminda nan tambe hasi full un tour aki den pa conoce tur e facultad cu tin, pa conoce tambe full structura e forma con ta duna les aki nan, e forma con pa haya lening, ta hopi importante tambe si bo no sa ainda. Kico tur bo por siña aki nan. Bo, Ivan, e ta tin ora e ta hasi un poco mane dolo, paso nos tin par di aña caba ta bishita Universidad di Aruba y nos ta keda splica cu bo no ta siña abogacia so aki nan. Tin asina hopi materia nan, tin asina hopi, por ehempel, rechten cu abo kier studia, cu no solamente bo ta hasi bo bachelor, bo masters aki nan, pero nos ta acredita, reconoci rond mundo y tin intercambio nan di estagiario nan cu nan ta bay, nan no ta perde experiencia di no bay studia afo, nan lo hasiele. Y hopi biaha atrobe, bo por siña asina hopi cos, bo por bay, si bo kier, en bes bo ta bisa si, pero por ehempel, e parti cientifico, e parti nan cu hopi bes bo ta pensa ta universidad di afo so tin esaki posibilidad. Awe, por ehempel, nos conversa un bes mas cu system, pa splica kico tur muchanan por siña aki na Universidad di Aruba. Kiermen, no perde e show awe, sigui nos aki rato, nos tambe tin studiante nan, nos tambe tin tambe tur maestro nan acompaña nos awe aki nan, pero pa nos duna informacion corecto, pa hende saca for di nan mente cu ta abogado so bo ta siña aki nan, tin asina hopi posibilidad. No, esey ta hopi berdad, tin hopi facultad cu ta hiba bo riba e nivel profesional y mas ainda, bo ta na bo cas. Pasobra, na momento cu e mundo completo ta pasando den henter un situacion, e guera aki, guera ayanan, situacion economico aki, situacion economico aya, e bay afo, pa un luga pa keda biba, ta un stress. No tin, nos ta pensa hopi Hulanda, no tin kamber, bo tin cu warda aña pa un kamber. Y mi a comprende di algun studiante nan tin un kamber pa 6 luna. Despues 6 luna nan tin stress atrobe pa ban busca un otro kamber. Dus asina bo ta keda, anto esaki nan ta duna bo e base grandi aki nan bo ta haya manera bisa bo ta acredita, bo ta coy bo nivel mas halto na bo cas y despues bo kier profesionalisa un tiki mas, anto ora bo ta bay afo, pero ora bo e data duna bo. Y este un stress cu door di esey mes un di e tantisimo kisas factor nan cu nos hobennan ta bin back. Sin termina na estudio, cu un studielening pa paga, paso no kier, no? Ba keda un par di luna, ba keda 6, anto bo ta bisa cu bo no kier sigui mas, pa hopi di motibo nan aki cu nos a menciona, Ivan, bo tin un debe riba bo nan pa paga. Bo tin pa paga. No full, pero Cuanto bo di tin nos pa paga. alumno nan ta bay cu un mente di bay, ok, bo sabi, ta bay studia biologia. Pero ora bay yega no ta loke bo ta spera. Ban cambia di richting, ba pera un aña, despues tur e gasto nan ta keda Si, riba bo. Atrobe e factor mas grandi awor aki cu un barera y esey tambe minister plenipotenciario a avisa nos cu nan ta purbando di yega na un areglo cu aki hunto cu Aruba Huis, pero no ta facil. Paso, por cierto, no ta studiante nan, por ehempel, di Aruba, di Antillas, cu ta bay ta confrontando e problema aki, pero tur studiante Tur ta studiante. confrontando e mes un problema. No ta haya luga pa nan keda biba of e ta den un corto periodo, bo ta haya un par di luna, despues bo tin cu bolbe busca otro luga y no ta facil. Tin wachtlijsten, mas largo mes, tin hobennan cu di aña pasa a pone nomber, persona cu bay studia afo, nan no ta logra. Anto aki ta pone cu mucha ta fada, ta frustra, ta leu di su cas. E ta den un cultura cu e no ta acostumbra cu ne. E ta e tin ku adaptá asina hopi kos, anto e ta bai konfrontá e otro problema, Unda mi tin ku biba? Unda mi tin biba si mi no ta haya lugá? Ke bes aki nan ta kosnan ku hopi bes nos kier pa e hóben bai afó, nos bisa lag'é habri su hala, Ivan, pero shornan ban pensa un rato lógiko, si bo ta paden na Aruba, manera bo a menshoná, Bo no tin tur e gastonan adishonal ku ta bini. Adishonal ku ta bini ku ainda. E lening, e lening mi ke papia di dje, e lening pa Universidat di Aruba ta hopi mas abou ku e lening ku bo yu lo mester tuma pa bai afó. Ke men tur esakinan ta stapel op riba otro, bo ta bai haya e problema di finansieramente tambe, abo komo mayor tin ku tin ku para den. I si bo no tine tampoko bon, bo no por yuda bo yu. Anto esakinan tambe ta bira otro faktor ku e hoben ta bisa bo sa. Never mind, mi no ta bai sigue. Ke men bin aki na na e open house ta net pa splica bo pa bo wak kico tur nos tin pa ofrece bo. No ta abogado socionan. Pasobra ora mi conversa cu hende, mi bisa, si, pero abogado si a soba posible. No ta berdad. Anto pesey nos edicion di nos mainta ta pa educa bo ki rato bo ta scucha di tur e facultadnan cu t'ey, bo ta scucha di e propio studiante con bon e ta e tine kinan, con na cas e ta sinti el, con nan ta yuda bo di tur manera Pa bo kaba pa bo tin bo bachelors of bo masters kinan. Ivan su yu, un Ivan su yu muhe mes ta un di nan ku ta bin kinana i e ta sinti el na kas. Atrobe shonan, nos skep e open house, abo ku bo no sa kiko tur nos tin pa ofresé bo, otro siman bo ta welkom. Ora nos ta kombersá tin biaha e ta duna mi poko informashon i mi ta bisa wow. E ta hopi nice bo mira con su avance, su modo di pensa, con e ta pak an e situacion den diferente tereno. Anto mi ta haña el asina great. Y e apoyo cu e universidad ta para tras di e estudiantenan aki ta increibel. Bo no ta haña Hasta facil. intercambio di estudiantenan, esnan cu ta bin di afo tambe bin haci nan stage Despues kinan. ora nan stage kinan ke bai bek. No, nan no kier bai, pasobra nan ta bisa cu e manera bo a menciona, e apoyo, e steun cu bo ta haya pa bo Caba bo estudio ta uno masha grandi mes. Otro parti, no ta bisa specificamente Hulanda, pero unda cu bo bay studia esaki no ta asina. Bo ta on your own y hopi Bo ta un bes number. bo, juist, bo no ta haya e ayudo kinan paso ta hopi, hopi studiante. Nan no por duna bo e ayudo ey kisas cu bo ta desea. Akinan todo por todo nan ta bay pa bo. Ke men, ami lo bisa mayornan pensa bo un rato si, Un rato, anto pensa tur e beneficionan, pone nan bai otro y bo ta bai wak cu e ta un beneficio pa studia aki na Universidad di Aruba. Naturalmente nos keda invita abo como mayor encurasha bo yu no warda pa ora ke e ta den vierde klas of examen klas un aña prome caba cuminsa bin cuminsa haña e informacionnan cu bo tin ora cu ya e ta yudele haña e direccion cu e kier tuma e ta sumamente cosnan positivo so ta sosode na e momento aki. Den otro kos, laga nos bai un rato sin promé ku nos bai ku historia, pa esnan ku ta pendiente, nos ta ripará ku tin hopi hende ta sufriendo di e stòf, e stòf di Sahara. E stòf di Sahara awe ta hopi ménos ku e algun dianan pasá, pero pa mayan no ta bai tin muchu di stòf aki, esaki lo keda te banda di wikènt sigur. Despues di wikènt nos ta mira un ola ta biniendo atrobe, atrobe, ke men E ta fasioso, unico cu bo tin cu haci, cuida bo mes. Sí, esei Dòkter Maritza den nos edicionnan anterior a menciona. Si bo ta sufri di alergi, cuminsa bebe bo pildonan di alergi. No warda pa bo haye. Di dos, e no ta solamente e stof. Tin virusnan ainda cu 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 ta haci esaki bira un combo. Ke men aparte di e stof, bo ta haya otro virus, bo ta ate bo tin tres por ta diferente problema Den bo sistema di salud ke men nos ta rekomendá bo kuminsá di awe kaba bebe bo multivitamina, bo boostnan pa immune system, pasobra e ta bai molestiá hopi hende, vooral si bo ta sufri di problemanan respiratorio, nos ta rekomendá bo hasi esaki. Exactamente. Sin mucho mas, nos ta invitá bo join nos awe ku nos tin Hopi informacion, nos a combersa cu hopi di maestronan, e studiantenan mes cu ta bay conta bo un tiki di nan experiencia, pero den momento aki nos ta cla pa bay pasa bo riba un dia manera awe den historia. Laga nos bay p'esaki, aki, awe nos ta 28 di februari, awe ta dia cu dos cientifico a descubri DNA. Interesante. Hopi interesante. Anto kon esaki a sosodé nos ta konta bo awor aki den un sekshon spesial. Ban wak riba un dia manera awe den historia. Awe nos ta 28 di febrüari. Riba un dia manera awe, agentenan di ATF ta purba hasi un entrada hudisial ku ta frakasá na Waco, Texas. Nato ta hasi su promé akshon militar despues di 45 aña. Awe sientífikonan ta deskubrí e struktura di DNA i nos tin mas. Riba un dia manera awe den historia ta kuminsá awo, awo, awo. Riba un dia manera awe na diesnuebe 53, den oranan di mainta, dos biológiko mikroorganismo di e Universidat di Cambridge na Inglatera, James Watson i Francis Crick, a determiná ku e struktura di DNA ta un double helix, òf den otro palabra, ta manera dos kadena di mikroorganismo den un forma di spiral ku ta drai den otro. DNA ta karga instrukshon pa konstruí i mantené organismonan bibu, i e ta manera un mapa di e kódigo genétiko di bida. E deskubrimentu di Watson i Crick a keda anunsiá formalmente dia 25 di aprel 1953, despues di su publikashon den e edishon di e luna ei di e revista Nature. Un kontroversia mas grandi a surgi riba e uso ku Watson i Crick a hasi ku trabou di un otro investigador di DNA, Rosalind Franklin, a hasi hopi promé. Rosalind Franklin ta un sientífiko di nashonalidat hudiu kende tabata un investigador na King's College London na unda el a hasi uso di su ekspertisio den traha ku X-ray pa yud'é pone e pùzel di e struktura di DNA den otro. Na aña 1951, Rosalind Franklin, basá riba su datonan kolektá, e ta laga sa ku e DNA tin un struktura spiral. I pa demostrá su teoria, e siguiente aña e ta saka un potrèt di su investigashon, i e potrèt aki a bira konosí komo Photograph 51. Rosalind Franklin su kolega ku ta traha n'e mesun skol King's College, Maurice Wilkins, a mustra e potrèt 51 na Watson, aparentemente sin Franklin su konosementu. Koinsidensia ta nèt promé ku Watson i Crick a hasi nan anunsio. Ora Watson i Crick a gana e premio Nobel na aña 1962, nan a kompartí e premio ku Wilkins. Roslinda Franklin a muri dia 16 di aprel 1958 di kanser di ovario na edat di solamente 37 aña i ta bira ineligibel pa e premio. Nunka a haña sa di e ròl di su trabou i su potrètnan ku a hunga un ròl den e avanse sientífiko históriko aki. Agentenan di US Bureau of Alcohol, Tobacco and Firearms, ATF, a purba di hasi un entrada hudisial den e kompleho di e kulto religioso Branch Davidian, serka di Waco, Texas. ATF a sospechá ku e grupo tabatin armanan ilegal. Nan a haña órden di búskeda di e kompleho i arestá e lider i fundador di e sekta, David Koresh, i vários miembro. Riba un dia manera awe na 1993, ATF a plania un entrada hudisial durante dia, pero nan a pèrdè nan ventaha di sorpresa ora un reportero a informá e kulto. Komo resultado, e miembronan di e grupo tabata kompletamente armá i prepará. Un tiroteo intenso a kuminsá ku a kondusí na morto di kuater agente di ATF mas 15 ku a keda heridá i morto di seis miembro di e Branch Davidian. Riba un dia manera awe na 1994, NATO a tuma su promé akshon militar den su historia di 45 aña. Avionnan di guera merikano a basha bou kuatro avion di guera di Serbia, ku tabata envolví den un mishon di bombardeo violando e zona prohibí pa bula den di Bosnia. E evento signifikativo aki a marka e kompromiso di NATO pa mantené pas i apliká resolushonnan di Nashonnan Uní durante e konflikto sangriento den e eks-Yugoslavia. Riba un dia manera awe na 2013, Den ménos ku tres siman despues di a anunsiá inesperadamente ku e lo bai laga su puesto, Papa Benedicto xvi, di 85 aña di edat ta renunsiá ofisialmente. E Papa a mensioná su edat avansá komo e motibu pa bandoná su puesto komo lider di 1.2 biyon miembro di Iglesia Katóliko Romano i tabata e di dos pontífise ku a bandoná su poder den kasi 600 aña. 2 siman despues ku Papa Benedicto xvi a renunsiá, Kardinal Jorge Mario Bergoglio, Arsobispo di Buenos Aires, a keda eligí komo Papa. E promé Papa ku a entregá su retiro di su kargo a tuma lugar na aña 1415. Esei tabata Papa Gregory XII. Feliz mainta televidente, bon bini na Mainta Informativo. Ami ta Andrew Vrolijk y nos ta inicia di biaha cu nos prome informe. Den un entrevista cu Errol de Freitas di San Nicolas Business Association, su persona ta toca un tema bastante serio, cu dia pa dia ta birando mas pio. Aki ta trata di Santana di Cachó cu ta conociendo hopi suciedad, como tambe e deramento di cachó rond na e sitio aki cu ta empeorando. E topico aki ta hopi relevante mirando cu na december ta planea pa Hotel Secrets cuminsa opera, pa cual Errol de Freitas ta amplia. Ora m'a lanta, tu bo ta bin Colony, no? Op gegeven moment e koki ta ta hopi kleinschalig, no ta ta nada manera e ta awendia. Si bo wei ta kaba ta ya ora bo pasa kaminda e restaurant einanan tin un baño den e mangrovenan, te te na pabou di pia di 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 Cerro Colorado, ya kaba bo ta wei ta kuantu hende ta keda dera i keda dera i keda dera. Bo ta wei ta ta pone bòlchi masha bunita, pero niun di e bòlchinan no ta bisando no mag di dera kachó mas. Nos a kana bai riba e beachnan awor ei, bo a ripara ku riba e beach, riba e santu blanko, shirishiri di bestia ta sali, bo ta ripara ku un hende ta derando e ribanan, anto niun hende no ke touch e problematica aki, ya. Nos no ta papiando necesariamente ku esaki ta beachnan ku nos ke pa hotel, no, esaki ta naturalesa. Anto e e nos tin ku traha riba esaki, nos no por warda mañan, nos no por warda te ayera, nos mester buska e forma di hasi esaki limpi. Anto reina ki lugarnan aki i laga nos hasi, ami ta ami ta dierenvriend, ban hasi un fosa komun. Ami di un kachodera aki na mi sa eksaktamente unda ke ta, ami ta ready mi ta bai sak'é anto pone den su kaha pa warda e momento e yega. Pero e ta imposibel ku nos por sigui ku desaroyo, nos ta papiando di desaroyo, nos ta papiando di desaroyo na parti pariba. Ya, anto e desaroyo mester ta kontrolá. Atrobe mi ta bolbe bisa, lokual a pasa na playa, a pasa na playa ku mi ta riparando ku nan ta purba di manehá, pero ki riba nan tambe nos ta bai tin mester di e ayudo ei. Ki riba nan tambe nos ta bai tin mester di wowo ei. Nan tin un sistema di polis nobo na playa awor ku nan ta vigilá i kontrolá. Djus ki kinan nos ta bai tin mester di dje tambe pasobra ku si no bo ta bai haña hende ta keda abusá di e libertat ku nos tin. Kimen mi ta spera ku ku e entrevista aki gobièrnu lo pone atenshon pa kuminsá pone bòrchinan no solamente di di no benta sushi pasobra den kòlon di kinanan esaki a bira e dòmp nobo tur hende ta bentando tur kaminda pero ban ban hasi e lugá aki limpi. Minister di Naturalesa Ursell Arends mesora a tuma nota dje situacion di Santana di Cachó. Ademas el a agrega ministerio tin algun plan caba kico lo haci ke baño publico na Baby Beach cu ta situa net memey di e mangelnan. Den pasado San Nicolas Business Association a bin na parti pa presenta na gobierno un plan cu nan tin pa e area aki nan cu den nan parecer ta organisa e area aki tambe mihor. Den momentonan aki mi tin e departamentonan di naturalesa tambe pa duna mi un advis con nan ta kere cu nos por cambia e area aki nan y dunele un un asignacion cu ta mas organisa y cu e hendenan cu tin nan cacho den rainan pero tambe esunnan cu kier sigui dera nan cacho nan por hacié den un forma organisa cu e no ta un molester. Pa e hotel ku ta bin einan, pero tampoko e ta un peso negativo pa medio ambiente. I mi ta den espera di advies di mi departamentonan pa asina kinan nos por kuminsá hiba e kombersashon kinan i kuminsá organisá esaki tambe. Mi ta kere nos tur kier mira e sentana di kachó mihó organisá i e ta na su deber tambe di parti di gobièrnu pa nos hasi esaki. Señor Hoek, mi mester bisa tambe den e mesun rosea ku e siman aki por fin E vergunning a keda kla pa e pet crematory, dus ku e krematorio pa pa animalnan ku ta bai kuminsá operashoná ofisialmente ku tur su vergunningnan in place i esei tambe ta brinda un oportunidat kaminda ku bo unda ora bo una bes bo animal fayesé bo por e por wòrdu kremá i bo ta haña un urn ku bo por tene na bo kas òf unda abo kier tene esaki. Dus esei tambe a keda kla. Tur nan a pasa den tur e rekisito, nan a kumpli ku tur e rekisitonan i awor aki nan nan por operá ofisialmente sin ningun opstákulo. Angela, manera señor Hoek a menshoná, nan ta protehá i mester tene kuenta ku kisas ora e baño aki a wòrdu trahá tur e matanan no tabata den e size ku nan ta na e momentonan aki. Dus tin kombersashonnan andando ku e minister di infrastruktura pa wak si e baño aki por wòrdu realoká na otro áreanan. I tambe a pidi e departamentonan di naturalesa, dus DNM, pa tira un inspekshon pa wak kiko ta e operashon di e baño ku ta tumando lugá meimei di e mangelnan i kon nos por evitá ku esaki ta bira un impakto negativo riba naturalesa. I mi ta kere ku e ku e propietarionan tambe nos mester bai hiba un kombersashon pa wak kon nos ta bai organisá esaki di un mihor forma. Pasobra na final di dia ta lokal i pero tambe turistanan ku ta hasi uso di esaki i bo kier tin algu ku ta laga un bon impreshon pa nos tambe komo pais, no algu ku no ta organisá debidamente i den e proseso ei nos ta na e momentonan aki. Mi ta wardando e advis i e raportahe di e Departamento di Naturalesa pa asina kinan nos por kuminsá tuma e siguiente pasonan. Lei no ta permití pa kòrta e matanan, tin un SOP, dus un Standard Operating Procedure, ku ta permití pa bo snui mata, Pero ta dependé ki okashon, anto esei tambe nos tin ku zòrg pa tur hende mester atendé nan mes na lei i regla. I kontinuando ku muchu mas informe, Expro Desk lo tin un otro seminario un biaha mas. E lo bai tuma lugar dia 28 di febrüari na The Hub na San Nicolas. Sharon Meyer, ku ta e Business Advisor di Expro Desk, ta splika mas di e evento aki. Pa nos di Exprodesk ta un placer pa invita tur nos negoshinan local, nos entrepreneursnan, pa un otro tayer exclusivo cu e proyecto Arubaverse den colaboracion cu Full Stack Foundation ta organisando completamente gratis pa tur esnan of tur e, manera mi ta bisa, nos emprendedornan local cu kier siña mas di loke ta tecnologianan nobo, tecnologianan inovativo y cu por yuda nan negoshinan ta mas efectivo, ta mas prospero y agilisa tambe diferente proceso y bin cu strategianan nobo. E tayer akinan ta bay ta dia na Februari 28, djaranson awo, pa di seis or y mei pa ocho or di anochi na The Hub San Nicolas. Dus nos ta warda tur persona na The Hub San Nicolas. E nomber di e tayer ta Don't Make Me Think, How User Experience Design and AI Tools Will Shape the Future of Business. Dus kiko por spera den e tayer akinanan? Dus e manera mi a bisa e ta pa tur kompania, tur entrepreneurs, tur hende ku ke haya sa mas. Hay un perspectiva exclusivo di strategianan cu ta haci top performing companies exitoso, dus con e companianan grandi a logra, pero cu por wordo aplica pa nos companianan chikito tambe. Bo mester solamente inteligencia artificial of por ta automation Of por ta nos por revisá kon e user design di bo produkto ta. Esaki por ta di produktonan ku bo ta bo ta bo ta ofresé te na websites, na aplikashon. Dus esaki ta eigenlijk konta pa tur bo bo servisionan tambe ku bo ta duna. Nos ta pidi tur hende pa registrá. Por bai riba e Facebook di di Exprodesk, pero tambe bosonan por via medio di prensa usa e link of QR codes y registra pasobra manera mi a bisa e cupo ta limita y nos ta yena hopi lihe. Durante conferencia di prensa di Fundacion pa Nos Muchanan informa tocante programa Stima Bo Yu, Guia Bo Yu. Un programa cu ta pa mayornan siña di tecnicanan con pa cria nan yunan mas miho y moderno. E programa lo enfoká riba muchanan di sero pa kuatro aña i ta konsistí di seis seshon. Natasha Gilkens ta elaborá mas. Nomber Stimami Guiami Nos tabatin un prijsvraag, un encuesta pa esey, tambe un grupo grandi a participa y a bin echt riba e dos palabranan aki cu mi ta kere importante ta e subtitle Stima bo yu, guia bo yu, cu e ta bay echt pa mayornan siña tecnicanan pa ya cria nan yu mas miho, mas den un forma mas moderno y cu tecnicanan y habilidadnan actual compara cu best practices in the world manera nos ta bisa, dus e no ta algo cu nos a inventa akinan pero ta echt basa riba expertonan den internacional tambe. Dus nos ta hopi contento cu e ta wordo ehecuta awor aki door di Fundacion pa Nos Muchanan cu tin e experto localnan den cas y nos ta hopi contento despues di un aña y Algo ku e programa a wòrdu duná den un forma hopi eksitoso. El a bai tremendo te awo, nos haya bon feedback, bon respons. E programa Stima Bo Yu, Guia Bo Yu ta enfoká riba muchanan entre e edat di sero pa kuater aña. Di e forma aki nos ta perkurá ku e mayornan di e muchanan aki ta ekipá ku informashon, ku hèrmènt, ku tools pa asina huntu nos por ofresé E guia nesesario pa perkurá ku e muchanan aki tin un fundeshi fuerte ku ta hopi importante pa resto di nan bida. Nos ta keme firmemente den e programa aki i nos por mira tambe e éksito e delaster añanan di e programa aki. Un total di un averahe di setenta mayor a partisipá i nos ta premirá ku hopi mas lo partisipá tambe. Loke ta hasi e aña aki diferente ta ku nos a disidí pa ofresé Stimami Guiami den e diferente distriktonan òf e asina yamá barionan na Aruba. I esaki ta bai inisiá den luna di mart i nos ta kuminsá den e distrikto di San Nicolas. Nos a skohe pa hasi esaki pa asina nos ta mas serka di e mayornan. Ya, e ora e mayornan no mester pensa, ah, e ta tuma lugá tal tal kaminda, mi tin ku wak kisas si e ta mi por yega na tempu. Pero mirando ku nos ta bai ofresele den e distrikto unda e mayornan ta biba, e ora e ta hasiele mas fásil pa nan por partisipá tambe. Pa registrá, esaki ta módulo uno, dus si bo ta un mayor ku tin un baby entre sero pa diesdos luna, please registrá serka nos. Tambe transport ta disponibel dus si bo tin problema ku bo no tin outo pa yega nos por fix esei pa bo. E kurso tur kos ta kompletamente gratis. Nos ta ofresé tambe un sandwich chikitu pa kome i koi bebe. I tambe nos ta bai tin personanan huntu ku nos den e lokal ku por yuda ku bo baby mientras abo ta hañando bo bo lès òf informashon. I tambe algu leuk ta ku bo no ta solamente haña informashon Pero bo ta haña un oportunidat pa apliká lokual ku bo a siña den e lès. Anto pasobra bo yu ta einanan, bo ta aplik'é ku nan ku bo baby di biaha. Dus bo a siña kon pa kon pa traha riba e laso ku abo ku bo baby, bo ta bai haña aktividatnan pa hasi pa asina bo por mehorá esei. I televidente, asina tambe nos ta konkluí ku Mainta Informativo. Nos ta bai pasa pa un break, aki rato tin muchu mas di Nos Mainta. Keda ku nos. E ta pashon. E tin hopi emoshon, pero e tin su momentonan tambe di tristesa i doló. Pero e ta e deporte ku mas ta atraé e fanátiko pa sigui e deporte rei futbòl. P'esei mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Kanal 23, bo kanal di deporte, presentá pa Lotto Cambiando Bida i Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Creando conexion. Y nos ta back bibo y directo for di Universidad di Aruba, caminda nos ta bay cuminsa duna informacionnan cu tin especialmente valioso. Prome cu nos sigui, nos kier a felicita awe e colega cu ta stagiair na Telearuba, Silvia Dirks cu ta cumpliendo un aña mas di bida y tambe nos kier a manda pabien na Alan. Mi a comprende cu Alan a haci aña ayera. Na boso tur masha masha pabien, hopi mas aña di bida. Laga nos kuminsá ku nos promé guestnan ta den persona di Nurian hunto ku nos. Nurian i tambe nos tin Mark sinta banda di nos. Nan ta bai konta nos un poko di un di e lèsnan òf un di e e ya komo mi por yam'é un di e richtingnan ku ta hopi gustá entre nos hóbennan ku ta OGM ku ta pará pa Organization Governance Management. P'esei nos ta bai kuminsá ku Nurian. Nurian, felis mainta. For di baby te grandi, bo ta on. Bon dia, bon dia. Danki pa e bunita introduccion, Ivan. Si, somehow, di un manera of otro, mi ta end up ta on camera. Mi no ta planea, pero ta sosode si. Exactamente. Na, e bia aki mi ta den rol si como docente na e departamento di Organization, Governance and Management. Mi ta duna les normalmente den e bachelor. Pero awor nos tin un master tambe, Governance and Leadership, anto p'esei Mark ta acompaña mi awe, cu por cierto tambe ta nos colega na Universidad di Aruba. Anto Mark a haci e bachelor y e ta haciendo e master. Mi mes a studia e bachelor tambe, anto mi por bisa cu e ta un estudio cu e no ta prepara bo pa bo bay den mercado laboral so, pero e ta prepara bo pa bida tambe. Y con mi por, con mi por spliké den algun palabra? Tur komunidat mester nan lider. Ser un hende pa guia proseso pa komprondé e kambionan i kambionan pero tambe inovashonnan den nos komunidat. Na nivel personal pero tambe na nivel tiki mas grandi Esaki ta general. loke ta hasi ku e richting aki asina gustá entre nos hóbennan? Lokual ta hasi hopi interesante ta ku nos ta spesifiká riba tres área generalmente di di management, gobernashon, pero tambe organisashon. Entonces no ta simplemente enfoká riba un área di nos merkado, pero tambe otro área. Sea e studiante por bai den e parti públiko, pero tambe por traha den sektor privá. Entonces esei ta hasi interesante, pasobra bo ta hay un pakete ku abo ta bai usa Pa krea bo mes komo un lider, forma, desaroyá pa hasi kambio unda abo ta wak e ta nesesario i ta importante pa nos komunidat. Kermen si otro mañan amo bisa, ami ta un studiante, mi kier hasi un kambio den mundo di deporte òf den mundo di salubridat òf den mundo di medio ambiente, e pakete aki ta bai yuda mi komprondé pasobra e ta amplio i e no ta one size fits all pasobra tur tur graduado di nos programa ku ta mas di 70%, Kisas nos ta bayendo pa 75, tur ta den un área diferente, kisas similar, pero no meskos. I kada un tin nan mesun forsanan ku nan ta usa pa hasi e kambio ei. Promé ku nos tende di Mark un rato tambe, pa esaki ta muy espesialmente pa nos televidentenan. Kiko ta e diferencia entre e bachelor ku bo ta siña? Kiko ta bachelor anto despues bo ta siña master? Nos ta papia ora di entrada di e programa nos bisa bo por hasi bo master aki na Aruba pero kisas ta bon pa duna djis un splikashon kiko esaki ta enserá. Sí, ami realmente ta desea pa Mark konta esaki. Mark konta esei? E ta bibando e, ami no ta bibando e. Hopi bon. Laga nos bai esaki Mark. Mark, bon dia. Bon dia, bon dia tur hende. M'a komprondé ku ya bo ta den e fase di master. Korekto, korekto. Ban wak e parti di bachelor. Kiko esaki ta enserá? Sí, dus den mi eksperiencia e bachelor m'a kuminsá na 2014. E manera Nuriana a bisa e ta hopi amplio, e ta hopi diversifiká, dus bo bo eksperiencianan, bo bo konosementu i e skillsnan ku bo ta saka di e programa e ta aplikabel unda ku ta. No tin un área spesífiko ku bo por bisa Esaki ta e profil di un OGM'er. Un OGM'er ta hopi amplio. Unda ku bo pone un OGM'er e por produsí. Anto den mi eksperensia awo ku hopi kòrtiku den e masters, e ta mas mirando ku e OGM programa ta un programa asina amplio, e masters ta mas un verdieping awoki den e konteksto di Aruba. Dus e focus, pasobra mirando e konseptonan ku tin den OGM nan ta hopi amplio, hopi grandi, tin bia no ta aplikabel tur kaminda. Dus awoki e master, kiko e master ta siña bo e ora? Ta bay siña bo mas kon pa verdiep, kon pa aplik'é den un konteksto manera di un pais chikito manera Aruba. Ku mi sa ku por ta tin hopi programa no ta focus riba esei, pero e master aki por sierto si ta focus riba esaki. Esei ta eigenlijk e ora bo yega na e master level, ke men mehor bo ta bai spesialisá mas profundo? Exactamente, mas profundo, dus bo ta bai mas den e parti di governance den un public and private sector, pero atrobe den contexto di un pais chikito, bo por papia, nos ta papia over di integridad como un parti di nos curso tambe, change management, cu cu por cierto tambe ta un factor hopi grandi den organisacionnan ora nan ta pasa di un herstructurering, bo tin di tene en consideracion tambe ora cu e hendenan den e organisacion, y mirando cu nos ta un pais chikito, bo tin hopi factor cu ta hunga un rol. Ku ta determiná sea e kambio den un organisashon ta bai bon si òf nò. Bayendo mas verder bo tin e parti di project management, nos tin parti di kua mas nos tin? Nos tin project management, nos tin policy skills tambe, entre otro. I por sierto awoki den mi kaso mes mi a nos a kaba di finalisá e promé aña, promé aña di e masters i e ta un part time masters partí den dos aña. Dus e promé aña ta mas tantu módulo, dus modules, lèsnan ku nos ta haña teorí. Awor ku nos ta bezig ku e último module, ku ta un teoria mas, despues nos ta kuminsá ku e fase ora di skibi nos skripsi. Kombersando ku bo mi ta pensando riba e hóbennan ku ta kabando nan skol awor aki pa nan ke sigui studia aki na Aruba mes. E idea di e show tambe ta pa nos por trese e informashon aki i lanta e interes pa e hóbennan. Pasobra bo ta puntra kualker alumno, hopi biaha e promé ku bo ta bin sigui, mi no sa ainda. Den bo kaso, ora ku bo a yega akinan promé biaha, bo tabata sa e direkshon ku bo ta bayendo? No nesesariamente. E tempu ku mi a kaba, ami a kaba por sierto EPI, Werktuigbouwkunde. Dus e ta un, e ta un full un otro richting. Pero den mi pensamentu atrobe e e posibilidatnan ku bo tin ku OGM, bo por kombiná diferente richtingnan ku otro. Dus esei ta loke ta hasi interesante, mi di bisa. Dus bo por bo por kombiná bo bagage por ta di un tèknik, Ku un bagage mas den parti di management, organization e leadership ku ku pa mi e ta un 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 e ta krea un perfil hopi valioso pa kualkier organisashon ku ta bisa esaki ta un un persona hopi interesante pasobra bo tin e konosementu di tur dos banda. Dus i i i hopi komo ta bisa hoki often bo ta haya ku por ta un hende tin mas di un kos i no di e otro. Esaki ta loke ta siendo interesante ku atrobe pa e aspekto organisashonal e hopi hende no tin konosementu di esei. Sea bo tin e parti, mi ta bisa atrobe por ta finansas, tèknik, you name it, pero e bagashi ku bo ta karga tambe di tin e konosementu di organisashon tambe ta loke ta hasiel importante tambe pa bo komo un empleado. Kiko a kambia den bo bida despues ku bo a hasi esaki? Kon abo ta mira bo promé i awor? Wak, Atrobe mi a cuminsa e OGM programa cu un intencion y along the way el a cambia atrobe pasobra atrobe bo ta siña cosnan nobo y along the way mi por bisa cu mi a crea un interes mas tanto pa HR tambe despues y si no exactamente anto ora mi a yega na final di mi trayecto di mi estudio mi a pensa e ora ok mi ke bay den e richting ey Pa den again atrobe si e mercado laboral tambe ta duna p'esei tambe ta un otro aspecto. Y awo ke manera Nuriana a menciona awo ke mi ta trahando actualmente aki na mes Universidad di Aruba den e onderwijsadministratie. Ke men bo ta studiando y bo ta traha akinan? Mi ta trahando akinan tambe. Y despues cu mi a comprende cu e master programa tambe ta bay cuminsa entonces mi a bisa ok wak esaki ta un bon oportunidad ahora pa mi por sigui verdiep mi mes den e OGM e bagage cu mi tin di OGM. Y por cierto awo ki mi ta aspirando tambe pa bira un docente tambe. Magina bo nos bai bek seca Nurian Nurian. Hopi talento Martin no. Hopi talento. Tremendo. Y y abo pasa bo bachelor tambe. Si. Kico ta e storia cu abo por bo sa e idea ta pa nos trece e conciencia lanta e interes den nos hobennan cu Directamente nan ta pensa, bo sa mi ke bai biaha, mi ke ta afó. Mi kier sali di Aruba, mi kier bai afó. Mi ke ta mi so, mi ke wak kiko e bida ta, pero dus. Oportunidatnan ku boso tin akinan na Aruba, espesialmente e parti finansiero tambe. Ami semper ta bisa dos kos, sigui studia, sigui krese den kualkier forma ku esei ta ku e ta mihor pa bo. Pero mi ta rekomendá pa sigui studia i prepará bo mes na e área ku abo ta pensa abo por hasi un kambio, pero ku bo ta sinti unda bo forsanan ta tambe. Anto esei hopi biaha ta bin for di un interes genuino Pa comunidad di Aruba, pa mi esey tabata mi storia. Ami kier haci un cambio den comunidad di Aruba na nivel social. Haña mi si den nivel na e nivel social pero tambe di salud. Kier men e ta un combinacion di pasion pero durante oji ami a descubri esey y esey ta e bentaha di studia na Aruba tambe. Bo ta descubri kico ta bo pasion y con bo kier conecta bo conocemento, bo habilidadnan bek na e na e organisashon òf na e komunidat unda ku bo ta traha. Manera Mark a menshoná, no ta un kos so bo ta siña hasi, bo ta siña hasi hopi kos na nivel personal, profeshonal, den universidat pero pafó tambe. Loke mi ta haña hopi nice ku bo ta diskubrí konan ku kisas bo mes no tabata sa ku bo ta bon den dje. Korekto, korekto. Kermen, e ta bira un un reto personal, anto ami semper ta bisa e studiantenan, esaki ta mi mensahe semper, no tene miedu di purba. Descubrí bo mes. Si bo no purba of bula den awa poco bruto, bo no ta bay sa kico tur bo por haci. Tin ora den bo area di di comfort bo no ta bay descubrí e talentonan cu bo tin. Bo tin cu sali for di dje. Ami a hacié, mi ta dunando les, no ta algo cu mi a plania, no ta algo cu mi a pensa. Pero el a sosodé. Pero na mes momento mi tin oportunidat pa hasi investigashon, mi ta traha pa yuda komunidat na e área di salud pensa riba solushon pa diferente reto. Hopi hende sa mi ta hopi okupá ku konsientisashon di diabetes, entre otro, i hopi área mas. Dus esei e ta konektá ku mi trabou na universidat komo dosente, pero tambe komo persona, komo individuo mes ku ta biba ku diabetes. E ta un kombinashon di hopi faktor. Pero bo tin ku purba. Bo tin ku purba. Asina mes. Nurien, hopi hopi danki. Danki. Na bo tambe Mark, hopi hopi exito ku bo master degree i ku bo ta trahando duro p'e. Mi ta imagina e tesis kon e ta bai bin, pero hopi hopi Tremendo. Masha masha danki pa komparti esaki ku nos. Danki. Manera ku nos ta konta bo, bo tin oportunidat pa bin haña sa mas informashon aki. No lubida dia shete di mart Atardi sinku or seis or wak pa bo ta kinan, percura pa bo bin y combersa pasobra bo ta bay haña alumno, bo ta bay haña maestro, bo ta bay haña docentenan special pa guia bo, pa duna bo, saca bo tur e duda kico bo por haci na un universidad grandi manera esaki, aki na bo propio cas. Nos ta bay pasa awor pa colega Xiomara cu ta bay conta nos mas di e posibilidadnan cu tin aki na universidad. Adelante Xiomara. Danki Ivonne, en berdad manera bo menciona dia shete di mart cu ta djaweps otro siman bo tin oportunidad nan ta akinan for di seis or caba seis or y mei e prome tanda ta cuminsa bo ta haya full un rondleiding den Universidad di Aruba despues anochi atrobe di dos tanda ke men tin dos biaha oportunidad pa bo drenta den e grupo y loop mee asina cu nan pa bo haya full un bista di tur locual cu ta e posibilidadnan di studia na Aruba Aki na Universidad di Aruba. E ta asina agradabel ora nos ta wak studiantenan asina trankil, relax y nan ta bay den nan pace, nan ta siña segun atrobe locual cu ta e e forma cu nan ta yuda nan. Mi ta sinti esaki echt un un conexion cu nan tini cu nan docentenan, bo ta haya e e bonding una cu nan ta yuda bo no. E idea no ta pa bo bin kinan anto pa bo Frakasá, idea ta pa bo kaba bo studio, sea ta bo bachelor òf bo master. Anto esaki ta duna abo tambe studiante un trankilidat, ku bo no ta bai un kaminda ku simplemente bo a bin studia si bo make it òf no. Na kinan nan ta hasi tur kos pa bo por logra bo meta. Importante ta ku den nos propio kas riba e suela di Aruba nos tin un universidat akreditá, rekonosí shonnan, ku mi ta asina orguyoso kada bes ku mi konta tur hende di tur e posibilidatnan di logra bo soño ku bo tin aki na Universidat di Aruba. E ta di nos, nos profeshonalnan, nos tin tambe esnan di afó ku ta bini, tin maestronan ku ta bin biba akinan, tin un par ta bini pa un par di aña, pero tin otronan ku aki rato nos si konosé un di nan ku ta di e parti di rechten, di lei, ku ami nos si kombersá kuné tambe. Pero e kara konosí aki na Universidat di Aruba, Nos tur sa coordinadora ta Charis. Anto e mainta nos ta yam'é un feliz mainta. Danki pa permiti nos Charis y semper kere den nos mainta tambe pa duna nos e posibilidad di educa, di trece informacion, di comparti informacion aki di universidad. komunidat, ku públiko. Bon dia, bon dia, bon dia televidentes y tur hende. Mi ta sumamente orguyoso atrobe cu nos atrobe ta colabora cu Telaruba y manera bo por tende e paharitonan ta cantando. Nos ta kinan rondona di naturalesa den corazon di Oranjestad, e Universidad di Aruba, cumpliendo 35 aña caba dunando educacion, manera nos ta bisa e Knowledge Center di Aruba. Dus danki pa nos t'ey y ya nos ta inderdaad nos ta bay comparti cu banda di diferente bachelors, masters programma, nos ta bay amplia nos edificio so pakico nos studia na Aruba? E beneficionan ta hopi, manera nos a menciona un rato pasa, Charis, no solamente e parti economico financiero ta hunga un rol hopi importante, pero tambe e hecho cu bo ta sinti bo na cas, cu bo ta na bo cas, esey ta kita tur e obstaculonan kisas como studiante cu ta bay afo, ta bay haya cu hopi obstaculo. Nos ta, nos sa na e momentonan aki, for di algun aña caba, cu Hulanda mes tin hopi obstaculo. Un di nan sigur ta haya vivienda, esaki ta keda un problema te ainda. No esey no ta kita cu bo no lo mak mee si bo bin studia kinan e hecho di bay afo. Nos ta splica esaki hopi biaha, e intercambio cu tin e studiantenan ta hopi importante. Ke men no pasobra bo a keda studia kinan ke men nunca bo no ta bay mak mee ki ke men bay afo. Universidad di Aruba ta haci esaki cu varios universidadnan trahando den e cooperacion akinan, Charis. Corecto. Anto manera ta conoci nos ta parti di e Erasmus programa y OCW ke men di, mi no ke bisa mucho duro, pero nos ta duna e studiantenan un parti financiero pa yuda nan ora nan ta afo. Anto no ta un lening. Bo por bisa e ta un regalo, pero mi ta hacié poco poco pasobra bo tin cu traha p'esei. E idea ta cu studiantenan den nan tercer aña tin e oportunidad cu tur e diferente universidadnan cu nos ta traha rond mundo, es decir Italia, Spaña, Duitsland, Merca, unda cu ta, bo por bai como parti di bo estudio. Dus no cu e studio akinan ta tres of cuater aña anto ora bo tin cu hacié, no. E ta parti e studio. Anto esey por simplemente paso nos tin un universidad na nivel. Nos bachelor's programa, nos master's programa, cada bes bosan ta tende NVAO, esey ta esunnan cu ta acredita nos opleidingen, cu nan ta bin Aruba paso nos kier ta sigur Ku e edukashon ku nos ta brinda na e futuro profeshonalnan di Aruba ta riba e nivel i ku nan ta haña eksperensia di bai afó, biba afó, traha ku diferente kultura, maske ku na Aruba nos tin mas ku ochenta kultura, pa nan por siña diferente manera kon bo por hasi i kon bo por apliká lokual bo siña na Aruba. Esei ta importante y manera nos a menciona nos tin no solamente e maestronan docentenan local pero nos ta traha cu esnan internacional. Tin di nan ta bin pa algun luna, algun aña, otronan ta bin establece nan mes kinan. Anto awe nos ta conversando cu un di nan, corecto Charis? Corecto. Eventjes. Ya, sorry, m'a duna e mic mucho paso mi kier pa e papia. Si, nos tin un docente, anto esei ta e aspecto internacional cu mi kier a menciona tambe cu nos tin no solamente nos studiante, docentenan of staf por bay afo, pero nos tin hopi docentenan y studiantenan cu ta bin akinan na universidad pasa un parti di e studio of den e kada aki mi colega cu a bin biba na Aruba. Dus bo ta haña e oportunidad cu ora bo ta na universidad bo ta sinti manera un Vibe internacional. Internacional pasobra bo ta tende diferente idioma. Anto esey ta haciele cu nos por ta chikito, pero digitalmente nos ta grandi djafo y cu e diferente proyectonan cu nos ta bay implementa unda nos ta mas bisa nos ta trece mundo cerca na universidad. Esaki inderdaad ta mi colega cu a bin djafo Anta a disidí di skohe Aruba pa biba. Wow, esaki nos ta felicit'é. Anto e ta hopi importante nos a switch un rato pasobra ainda e ta den proceso di studia y siña papiamento. El a bisa mi awe tin un aña pero e ta bayendo poco poco pa pa adapta pa asina aki tambe por papia papiamento pero in the meanwhile awor aki nos tin combersa cu Nena Hulandes. Goedemorgen, welkom. Ja, bon dia tur hende. Oh, je hebt iets geleerd. Ja. Vertel me over het rechten. Ja, nog even kort. Ik denk dat het een en ander zo net ook gezegd is. Ik heb het gelukkig een beetje kunnen volgen. Ja, wij bieden natuurlijk een 3-jarige bacheloropleiding aan en ook een 1-jarige masteropleiding. De 3-jarige bacheloropleiding ja, die wordt benaderd vanuit verschillende juridische disciplines. Daarnaast is het denk ik ook heel fijn voor de Arubaanse student om te melden dat wij een open door policy policy hebben. Dus uiteraard, wij um, zijn een academische opleiding. Maar daarnaast vinden wij het natuurlijk ook heel belangrijk dat studenten zich toch nog in een gemeenschap, hè, dat ze nog steeds een gemeenschapsgevoel kunnen, um, um, ja, kunnen hebben. Dus ook los van dat, hè, het is een gemeenschap, het is een academische opleiding. Uiteraard, hè, dat, ik denk dat mijn collega dat zo net ook heeft aangekaart. Wij laten ook gastdocenten invliegen vanuit Nederland, die dan hè, het recht vanuit internationale perspectieven kunnen uitleggen. En natuurlijk, hè, we zijn geaccrediteerd. Hè. Dat betekent dat wij een waardevolle opleiding meegeven met studenten. Ja, het voldoet aan de hoogste standaarden, hè, om het even zo te zeggen. Dus studenten zullen dan ook echt met een papiertje een rechtenopleiding dat dus waardevol is. Ja, daarnaast ook heel, heel belangrijk, denk ik, om aan te kaarten, is dat wanneer een student zich hier settelt, hè, dus ze besluiten een studie hier te doen in Aruba, is dat voor de Arubaanse gemeenschap ook, of de maatschappij erna heel belangrijk. Want dan heb je toch een, ja, een waardevolle papier hier op Aruba gehaald en dan heb je ook wat een beter begrip van de maatschappij. En kan je dat ook beter toepassen, vinden wij. Ja, dat nog even kort, hè. En ja. Nee, het is belangrijk, want heel veel mensen willen toch wel een beslissing nemen of we kunnen het hier doen of we gaan het in het buitenland doen. Maar het is eigenlijk hetzelfde. En meer voordeel voor de Arubanen, want je blijft thuis wel. En voor financiële ook gedoe is het beter. Maar ook wel dat het een studie dat geaccrediteerd is. Dat is belangrijk. Dat is niet minder of het, weet je, dat eigenlijk de diploma van Aruba niet op een internationale niveau is. Is het toch wel dat het geaccrediteerd is. Ja, en dat vinden wij ook belangrijk. Wij proberen ook die onderwijsstandaarden en die kwaliteit te waarborgen. Wij proberen ook te voldoen aan ja, al die normen. Daarnaast wil ik ook zeggen, hè, kijk, als je als student hier studeert, betekent niet dat je niet een stukje mag kijken, hè, in het buitenland. Wij bieden genoeg mogelijkheden om eventueel in het buitenland te studeren. Wij hebben natuurlijk, hè, de Erasmus Exchange Program. Daarnaast werken wij ook samen met KU Leuven. En natuurlijk ook met de universiteit in Spanje, Slovenië. De studenten Een kunnen. heleboel universiteit. Ja. Internationale universiteit. Exact, ja. Heel veel internationale universiteiten. Dus studenten hebben ook de mogelijkheid. Hè, stel dat ze hier besluiten en ze willen toch nog een stukje buitenland meenemen, dan is dat er natuurlijk. En natuurlijk wat ik al aangaf, hè, een stage bieden wij natuurlijk ook in het derde jaar. Dus die mogelijkheden zijn er. Dus hè, je hebt de voordelen hier dat je nog thuis bent, het gemeenschapsgevoel hebt, een opleiding, hè, van een opleiding kan genieten die dus ja, aan de hoogste standaarden voldoet. En natuurlijk ook, ja, dus eigenlijk een beetje best of both worlds wat dat betreft. Ja. Ja, daarnaast bieden wij ook naast de bachelor en de masteropleiding bieden wij ook certificate programs. Dus als je al een, ja, of een young professional bent of een professional die iets meer wil weten over het recht of specifieke deelgebieden in het recht, dan bieden wij ook certificate programs aan, hè, specifieke vakken die je dan kan halen op de universiteit. Dus in plaats van, hè, een hele rechtenopleiding kies jij zelf uit als young professional of een professional met wat langere werkervaring, welke vakken je eventueel wil volgen. En die kan je dan inzetten in je werk, hè, of in je loopbaan. Of voor jezelf als je dat interessant vindt. Hè. Dus dat hebben wij gelukkig ook allemaal. Dus dat is, ja. Hoe lang duurt dat voor de certificate program? Een certificate program is een van korte duur, dus een aantal weken. En dat is dan op tijdstippen dat dan voor, hè, de meeste ja, de werkende mensen goed uitkomt. Dus niet, ja, dus niet overdag, hè. Het is toch wel 's avonds wordt het aangeboden of de ochtenden. Ja. Jullie zijn heel flexibel. We Dat zijn heel is het ook. flexibel, klopt. Ja. Ja, daarnaast hebben we de voltijdstudie, hè, wat ik al noemde, de driejarige opleiding. Hebben wij natuurlijk ook voor de mensen die al ja, wat langer in het vakgebied zitten, ook een deeltijdvariant. Dat noemen we nu de lange termijn variant. De studenten kunnen ook naast hun werk, hè, naast hun fulltime baan, een rechtenopleiding volgen. Dat is fantastisch hoor. Hartelijk bedankt. Ja, u ook bedankt. En het is echt fascinerend dat wij kunnen Alles en wat hier doen, Charis. Mi ta cambia bek pa papiamento. Pero e ta, e ta, e ta un mundo di posibilidad. E ta un mundo manera bo wak, e certificate program tambe ta yuda bo banda por ta di bo conocemento di bo trabou of bo experticio cu bo tin caba, bo por haci algo extra. E extra ey tambe ta yuda bo awendia paso mas riba bo curriculum bo tini, mas miho e ta pa bo. Corecto. Anto nos sa cu tin diferente posibilidadnan pa bo haci online studies, pero e diferencia ta Ku nos tin e dosentenan ku ta bin djafó tambe i nos dosentenan nos tin ekspertise lokal. Anto esei ta e dushi na Universidat di Aruba. Nos ta usando nos ekspertise lokal, manera nos a haña manera e direktor di Belastingdienst ku tambe ta duna lès akinan, ku ta hasi un MBA tambe a hasi el akinan na Aruba i alabes Nos tin esunnan ku ta bin afó ora nan ta duna lès den dia, nan por ta parti di e certificate program. Dus bo ta wak den e 35 aña, maske ku nos no ta duna binti estudio, pero lokual nos ta hasi, lokual nos ta duna, nos kier spesialisá i zòrg pa e fundeshi edukashon di Aruba ta solido. Sigur ku si. Charis hopi danki y e ta mas ku claro ku 35 aña pasa ora nan a cuminsa chikito awe universidad ta asina grandi y nan ta sigui amplia y sigui crece y dunando hopi posibilidad pa studia den cas. Esey ta importante. No lubida otro siman dia shete di maart e open dag ta yuda bo, bo ta cuminsa prepara caba, bo ta cuminsa hay un bista caba bin cu bin bin cu e yu, bin cu full famia, e ta pa full famia. Anto bin haya, si juist si bo ta profesional caba pero bo ke upgrade bo conocemento of simplemente bo bo kier haal bo masters of bo tin bo bachelor, tur esey ta posibel shona, nan ta traha cu bo pa bo logra yega bo meta. Bo diploma ta bo paspoort tur caminda. Esey ta bo di dos paspoort den bida, bo diploma. Bay peshonan. Aki rato ora nos ta bek nos ta bay tin mucho mas, nos ta bay pa Rene Wild ke parti di nutricion. Otro seccion di salud den bo programa favorito Nos Mainta. Manera bo ta wak, Nos Mainta ta un programa varia, pero e ta inclui e parti di mas importante di bo bida cu ta salud. Awe nos papia di trends. Trends ta loke ta in ultimo. Y loke ta in ultimo awor aki ta un manera di come yama carnivore of ketovore. No keto diet, pero ketovore. Kico ta carnivore? Well, laga mi bisa bo. Prome cu mi haña presentacion di e manera aki di come of di biba, mi tabata totalmente convenci na e otro banda. Dus mi tabata mas pensa riba plant-based, vegan, vegetarian, etcetera, pero claro, esnan e limpi, no? No vegetariano cu ta come cosnan asa ni algo asina. Pero despues di e presentacion mi a wordo convenci y nan tin mira the proper human diet. Kesey ke meni cu antes no lubida shownan. Nan tabata sali for e kas, e hòmbernan, e muhé di keda kas, wak yunan, bai den mondi òf selva, buska un bestia pa mata. Por ta banda mèrdia nan haña e bestia. Nan a mat'é, nan ta bin bèk kuné, pero ki nan ta kome? Karni so. Un ta ta bin aros ku e karni ei, batata ku e karni ei, french fries, bèrdura, fruta, niun dje konan ei. P'esei e yama carnivore, pues e ta un manera di come caminda bo ta come carni so y nada mas. Y mi sa ke ta controversial pasobra cu cuanto bia te awe sa tende cu carni por causa cancer, carni subi colesterol bla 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 etcetera etcetera etcetera. Pues mi conseho ta tap abo bo mes bay haci bo research y abo mes tuma bo decision. Pero di loke mi a wak y mi tin ta wak awo ke di september caba ke mi tin cinco luna Ta en un presentacion tanto den mi scol como priva di carnivore ke ta algo di cu ta bal la pena purba. Hopi malesanan autoimmuun ta drecha cu e sistema di come aki. Manera bo sa carni ora bo bin cu un bestia e carni ta bin hunto cu su vet y nan a maldiciona nos cu vet cu di mas malo cu ta existi. Camino ta berdad, camino ta sucu ta e diabel, sucu. ta e problema. Pasobra kòrda bon ántes, kon wela, kon mama ku papa ta kome karni, bestia, ku ta bin huntu ku e vèt. Nan tabata kòrta kita e vèt manera awor ku nos ta wak, oh no, nan mester vèt, kita e vèt, etsetera, etsetera, etsetera. Dus, kere mi, e ta algu bal la pena bo bai hasi un research riba dje, carnivore òf ketovore. Ketovore ta keto pero limpi, dus no chicken wing, cream cheese. e keto comercialnan cu hopi hende ta haci cual ta e cos di mas fatal cu ta existi, pero sino clean keto cu ta por ehempel chicken breast combina cu awacati of un steak combina cu walnuts of almonds, dus carni cu un healthy fat, esey ta ketovore. Un bia mas, haci bo research bo mes semper, no follow mi, no follow otro hende, bo a scucha di mi pero ami ta un tip mi ta duna bo, un sugerencia pa bo haciele. Si ta algo ta convence bo y ta algo bo ke purba y bo tin nada di perdi purba. Claro, semper check cu bo doctor prome como salud ta y teste, ok? Laga nos sa calco den comentario si abo a dicidi di bay carnivore y con el resulta pa bo. Te otro siman den e programa di Nos Salud den Nos Mainta. Y nos ta back cu nos siguiente invitadonan. Pa nos ta un placer di ta hunto cu bosnan. Si ta bo ta join nos, esaki ta Nos Mainta. Nos ta bibo y directo for di Universidad di Aruba. Caminda nos ta conversando cu maestro, nos ta conversa cu alumnonan. Muy en particular promoviendo nan open dag cu ta bay tuma lugar dia shete di mart atardi den oranan di sinku or pa seis or ta cuminsa y asina aki ta oportunidad pa bo bin manda bo yu, bin cu bo yu, asina aki boso por combersa y haya tur informacion con nos por sigui studia un carera profesional aki na Aruba mes. Pa mi ta un placer un bia mas pa mi tin den e programa Jonathan, no? Jonathan hunto cu nos, Jonathan Trinidad y bani mi, bani dje ta sinta Janie, Janie Maduro kende ta un alumno den su di prome aña. Jonathan a pasa esey caba, awo ke ta docente akinan y nos ta papia di riba un di e programanan cu tin hopi gusta tambe di nos hobennan cu ta Social Work Management. Sí, development, sí. Development, Sí, ok. correcto, sí. Con ta bay, Jonathan? Bon, bon dia televidentenan. Mane cu Ivan a menciona, ami nos ta bin representa e programa di Social Work and Development, e estudio. E ta un programa, mane e tagline mes ta bisa, Empodera bida, transforma comunidad. Esey ta loke e program di Social Work and Development ta para p'e, pa asina empodera bida, comunidad, individual, gruponan. I mas su klaro tambe den e kaso aki hasi un transformashon den un bida na un manera positivo. E programa aki ta un programa òf e estudio aki ta un estudio di kuatro aña total i ku tin e meta, e konsentrashon ta pa e forma e trahadó sosial generalístiko, signifikando den e kaso aki e trahadó sosial ku lo por traha ku individualnan, gruponan, sosiedatnan den e kaso aki, pero tambe organisashonnan, gobièrnunan i asta instansianan internashonal. Exactamente, e ta un di e nombernan cu nos ta tende den noticia, den tur, den boca di tur gobernante, e ta un nomber con nos situacion social ta na Aruba. Bo ta tende asina hopi di dje. Como docente na e scol, como bo a siña tur esaki caba, kico tur esakinan ta bisa bo ora cu bo ta tende e parti aki den noticia of unda ke sea cu bo bay cu nos nos ta falta hopi mas? Sí, mi ta kere e importancia djesaki ta ta cu den e social work field e bo por bisa tin diferente problematicanan social cu ta keda bin dilanti y asina tin varios manera por ehempel pobresa, mental health, adiccion, ya, tin tin diferente cu ta keda bin dilanti y esaki tambe nos ta purba semper pa trece bek den e lesnan, den e klasnan pa yori combina e teoria cu practica directamente pa asina y tambe e studiantenan futuro trahador socialnan por mira e importancia di compronde Mas su claro e e ya e teoria ya cu ta ser duna pero tambe e practica den su totalidad. Mane bo ta bisa Ivan durante e ultimo añanan e problemanan social a keda bo sa escala pero nan a cuminsa bira un tiki mas popular tambe significando cu comunidad a cuminsa bira mas consciente di nan y esey ta trece cu neri cu como programa den e caso aki nos tin cu keda adapta tambe inova pa loke ta trata e estudio y mas su claro aporta positivamente na e futuro profesionalnan. I p'esei tambe e programa bira unu multilengual, konsentrando asina pa duna un aporte riba multilengualismo i mas ku klaro tambe aportá na e diversidat di nashon. nashonalidatnan ku tin den nos komunidat. Dus esei ta hasi ku bèrdat tin lèsnan na ingles, tin di nan ta hasta na papiamentu, hulandes i mas ku klaro tambe hasta lo tin un na spañó pa asina ei tambe aportá positivamente na e grupo meta aki. Fantástiko, esaki ta sumamente bunita pa tende di bo Jonathan. Laga nos ban wak pa e seka e jufrou ku su mayornan, famia tur ta na televishon, tur ta pendiente pasobra e ta hasi su debut na televishon awe. Bon bini den e programa Janie. Bo ta bo promé aña na skol. Kòrda bo e meta di e programa awe ta pa nos promové nos hóbennan pa kuminsá pensa den studia aki na Aruba. Kon a kuminsá esaki pa bo despues ku bo kaba bo skol avansá? Sí, mi a kuminsá ku colegio y asina mi ta ta pensando di posibilidadnan pa mi por studia akinan na Aruba mes. Y mi ta ta hopi interesa den preventiewerk y tambe cu psicologie. Y pero mi no ta ta kere bay leu fe cas y mi kere aporta tambe pa Aruba, mi kere aporta na nos comunidad. Y asina mi a bin upon social work dia di open dag. Kimen abo di school ya bo no tabata pensa pasobra hopi di hopinan ta pensa bo sa mi ke bay afo. Sí. Esei no tabata e kaso pa bo? Pa mi no tabata e kaso. Mi tabata sa ku mi ker a keda Aruba. Un parti di mi sí, bo ta keda pensa, awor si mi djis bai Hulanda, wak kon e ta einan. Pero esei ta kiko mi ta gusta tambe di social work. Even si bo kab'é akinan, bo por bai sigui studia afó ku un masters, especially den psychology tambe ku mi tabata interesá na komienso. I mi di, Pakiko no mix mix nan dos, e psychology ku e preventiewerk ku bo ta haña akinan den social work and development? Imagina bo, bo tabata sa esei? No, pa mi e e ta mane mi a drenta ku un no un no mucho konosimiento di e vèlt mi por bisa, pero kinan ora bo yega nan duna bo stap by stap, nan ta guia bo, bo ta haña oportunidatnan pa konosé diferente organisashonnan, fundashonnan i asina bo ta kon krese bo konosimento tambe. Wèl, laga mi bisa bo, komo un persona ku promé biaha ta tene un mikrofon para dilanti un kamera i kombersá, mi ta sinti den bo un futuro hopi bunita bo dilanti, espesialmente pa pa hasiendo loke bo ta hasiendo. Sí, masha danki. Kiko ta bo meta final? Mi meta, mi meta principal cu mi a cuminsa cune cu mi ke aporta na Aruba y mi ke duna un man. Pasobra ya, hopi hende ta bay afo e temponan ki y nos no sa di e oportunidadnan cu tin kinan riba Aruba mes. Dus mi doel at the end ta pa ya, bo ke bira un trahador social cu por duna un man na na su comunidad pa mane mescos cu e problemanan social, bo ke sigui, bo ke kibra nan. Nan mester, ya. E parti social aki nos ta nos tin awoki e skol avansa ku ta APE ku bo ta tene hopi di nos studiantenan despues ku nan kaba nan prome parti di studio nan ta bai sigui APE nan ta drenta e parti social. Abo a hasi e parti social na unda ku bo a yega akinan bo a sali di kolegio bin akinan? Mi a sali di kolegio mes pero den nos klas mes bo tin bastante bo tin diferente tipo di studiante bo tin hendenan ku ta traha kaba Muchanan bin ku a, muchanan ku a bin di APE tambe, muchanan ku a bin di kolegio, studiantenan di afó, dus nos ta hopi divers den nos klasnan. I asina tambe bo ta bo ta haña diferente konosimiento di e otro vèldnan tambe ku tin. Ma nos tin polis den nos klas, e muchanan ku a bai APE, nan sa MLK, Moeilijke Lerende Kinderen, i asina tambe bo ta duna bo ta yuda otro. Durante full e proceso bo no ta sinti mane bo ta bo so. Exacto. Hopi hopi nice. Nos tende di e maestro mes. Jonathan, bo tambe a pasa den tur esaki y awe bo ta docente. Sí, corecto. No, pa ami mi ta kere e parti mas importante ta y esey ta bay bek tambe na loke cu Janie a a indica, e combinacion di diferente conocimento cu ta ser duna por medio di diferente lesnan, e calidadnan cu nan ta forma durante e ultimo añanan di estudio tambe den e caso aki, Vooral pa nan por bai den práktika i atendé ku e diferente problemátikanan sosial. Mi ta kere awendia mas i mas mester keda promobé ku e e trabou sosial no ta solamente un trabou di sinta den ofisina, hasi kombersashonnan één op één, etcetera. El a bira un trabou hopi diverso. Nos tin èks studiantenan ya ku a kaba Social Work and Development i ku práktikamente awendia tin nan propio konsultorio, awendia tin negoshinan ke men a bai den e área. por ehèmpel di maneho di business, pero ta keda tòg implementá konosimento i kualidatnan ku nan a haña ku a forma nan komo trahadó sosial. Pasobra asta den negoshi bo tin ku siña trata kon pa trata ku bo empleadonan, por ehèmpel, ke men HR den e kaso aki. Dus e ta un kombinashon di vários scope, korekto, Human Resource Management, i esei ta hasi ku e Social Work Program aki, e curriculum nobo ku nos a implementá desde aña pasá, tin e enfoke aki tambe pa duna nos studiantenan E conocimento, e cualidadnan pa nan por traha den sector publico, ya cu ta hopi conoci den e caso aki cu ta e area social, organisacionnan, gobierno, departamentonan, pero mas su claro tambe sector priva hasta. Significando, den e caso aki pa bo tin un trahador, un, por ehempel, un persona cu un background den social work, cu por maneha empleadonan, ya, den turismo, den sector priva, mi den companianan, ke men e trabou social a cuminsa bira un trabou hopi mas diverso, el a cuminsa worde reconoci tambe mas e importancia di dje, y asina ey tambe nos como programa ta keda enfatisa pa trece tur esaki bek den Un di den puntonan ku lesnan. bo ta tene hopi mayor den e ultimo minuto pa nos papia aki ta di nos nos hendenan ku kier studia anto despues ta pensa ora mi kabi studia mi tin trabou? Kiko bo ta pensa di esei Jeanny? Sí, ami ta pensa ya ya ku e no ta un veld asina konosí i por medio di social work e por bira algu mas grandi pasobra Tin hopi trabou di di trahadornan sosial ku nos no ta ripará. Mane fada mes ta un, bo tin preventiewerk, counseling, policy, practice, advocacy, full rond di Aruba, pero hopi di dje no ta, no, hopi hende no sa di dje. Dus dor di social work mi ta haña mane esei por brinda mas oportunidat pa future workers tambe. Den e ultimo secondanan, Jonathan, pasantia tin den boso Claro cu parti? si. Dus e, e, ja, op wat betreft stage, ja, e studiante ta haña oportunidad pa stage na diferente organisacionnan. Actualmente nos tin derde cu vierde jaar hasta haciendo nan stage. Y mi ta kere djis pa nos por e conclui, mi kier a invita tambe den e caso aki pueblo completo, mayornan, studiantenan, ja, studiantenan di APE, havo, etcetera, pa bishita nos dia shete di maart na e open house, bin conoce un poco mas di e programa di Social Work and Development i sa kiko tur e ta kontené i kon e por aportá positivamente na bo i na nos komunidat. Fantástiko. Pabien Jonathan, mas pabien ainda na abo. Masha danki. Mi ta kere despues djawe. Fantástiko. Tu kosta bai smooth fe awo. Eso, tremendo. Hopi bon trabou. Ku esaki nos ta bai den e pausa pa nos bin bek ku nos siguiente invitadonan bibo i direkto aki na Universidat di Aruba. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho, ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Bibi directo na Universidad di Aruba awe. Nos ta asina contento, nos ta den e garden, esaki ta e hardin di Universidad di Aruba, caminda cu studiantenan ora tin un pauze of docentenan tambe ta tuma un rato relax pa asina aki por prepara pa e siguiente ta bisa tanda cu nan tini di lesnan cu nan ta duna kinan. Anto meneer Edward cu mi ta combersa un dis aki cune tambe cu studiante cu ta ey pa conta nos un poco di tur locual cu bo por studia akinan. E ta importante, manera mi a menciona den comienzo, 35 aña pasa Universidad ta cuminsa chikito bera cu ley pero no a keda nan. A amplia e estudionan, a amplia tur locual cu ta e materianan cu bo por studia akinan. Manera bo a scucha un rato pasa, si bo ta studia caba, bo ke upgrade bo conocimento, tambe por hacié Via di e programa di sertifikashon kaminda bo tambe por vòlg diferente di lokual ku ta e vaknan ku ta wòrdu duná kinan òf kabi spesialisá por nos tin hende bisa bo sa mi no a kaba di make nèt nit pa mi bachelor òf mi masters tambe bo por hasi kinan òf simplemente bo kier upgrade bo konosementu amplia un tiki mas riba bo curriculum kiko tur bo tin adishonal di bo konosementu. Bo ta bon bini aki na otro siman e open house t'ei. Aki rato nos ta korda bo kiko tur bo tin ku hasi pa bo ta parti di e open dag aki na. Meneer Edward, nos ta kuminsá ku bo. Nan a bisa mi ku ta un di e mihó meneernan aki na Universidat di Aruba. Felis dia, Xiomara. Danki pa e invitashon i danki pa tin pa t'ei na universidat awe tambe pa nos por promote i Presenta diferente programanan ku nos tin na Universidat di Aruba. Si berdad mi ta docente na Facultad Financiero Economico, FEF, desde 2009 caba. Y sigur cu hopi ambiente y cu mester cu hopi smaak nos ta duna e opleiding aki pa nos studiantenan. Kiko esaki ta nifica pa e studiante cu ta studia na Aruba den su mesun cas y atrobe di e facultad akinan? Facultad Financiero Economico eigenlijk a cuminsa na aña 93. Por cierto, mi mes tambe ta ta un dje prome studiantenan cu a drenta den e opleiding aki na e tempo ey. E idea ta ta, of e temponan bo bisa cu e mercado financiero y y e mundo di accountancy a indica cu tin un scarcedad grandi di personanan cu e background di accountancy y background financiero y a base di esey a haci un estudio y a bisa cu ya lo ta ideal pa start up un opleiding igual na un locual se yama un HAO na Hulanda cu ta bedrijfseconomie cu ta naturalmente contene cierto elementonan di accountancy tambe y asina e facultad ta cuminsa y mi por bisa te dia djawe e facultad aki ta contribui grandemente na e mercado laboral. Mi por bisa cu si ta bon na juni awor cu tin studiantenan cu ta studiar af, nos lo surpasa seishen graduado cu a hala nan diploma den FEF, ya, e un grupo naturalmente algun cu ta marketing, algun cu ta e accounting and finance, of ya gran parti ta accounting and finance. Dus nos por bisa cu y hopi di nan a end up den posicionnan hopi clave den den nos mercado laboral, awo kinan mi por mi conoce hopi di nan tambe ya cu a sigui studia y cu a bin bek. y ta contribui grandemente na nos economia di Aruba. E ta facil e ora una bes cu nan caba di studia cu nan ta haya trabou di biaha. Meneer Edward, bo experiencia tambe riba e parti mercado laboral. Esaki ta pasa un, dos, tres mirando cu antes ta tin scarcedad, pero mi no sa con e situatie ta awendia cu e parti kinan, pero e e e nan ta haya trabou di biaha pasobra mi ta imagina cu un studiante cu ta den caba di studia e tambe ta wak su posibilidadnan rond, no? Si. E ta ainda, si. Mi por bisa ku, por sierto, mi tin mi tin bon kontakto ku ku e merkado laboral, personanan den den sektor hotelero, den sektor di retail, otro sektornan komersial i e ta e ta wòrdu menshoná ainda ku e posishon di finance, finansiero, bisa midden kader bai ariba, tin un skarsedat grandi. Dus e nesesidat t'e ainda, studiantenan ku ta kaba di studia den FEF ta end up hopi lihé den merkado laboral. Si nan ta desea esei, pasobra tin algun ku ta skohe tambe pa bai sigui studia na Hulanda, so e posibilidat t'ei ku bo tin bo opleiding di FEF ku hbo nivo, bo por studia un dos aña i mei bo ta hal bo masters. Esei mi kier a puntra, bo dus bo por hasi bachelor i masters den esaki? No, no na Aruba okinan, dus si bo kier hasi FEF, dus bo por kaba bo opleiding di hbo i bo por bai Hulanda, stel stel ku bo ke bai den accountancy por ehèmpel, bo ke hal bo masters den accountancy bo por hasi esaki na Hulanda. I bo por drenta sin problema na Hulanda. Kuantu e durashon di e studio akinan ta? E ta kuater aña. I naturalmente e ta konsistí di parti ku ta práktika, dus bo tin naturalmente e periodonan ku ta, nos yama nan colleges, ya, ku e studiantenan ta na na skol mes i nan tin dos periodo ku ta práktika, den stage, dus den derde jaars nan ta bai hasi stage na un kompania i den vierde jaars, dus komo nan fase final, nan ta hasi nan afstudeeropdracht, dus ku tambe nan ta bai hasi esaki den den un empresa, den un kompania. E aña aki, ku Dios su poder, plus minus seishen studiante lo terminá. Nos lo surpasá seishen, sí. Ta kumulatif ta seishen. Esaki ta hopi i esei ta un bon notisia ora pa Aruba. E ta un logro grandi, sí. Nos ta hopi orguyoso di esaki pasobra ku sigur e kontribushon, mi bisa e funshon aki òf e lokual nos ta krea pa e merkado. Nos deseo ta naturalmente crea studiantenan cu background financiero, pero naturalmente cu ta cu ta critico, cu ta analytical, cu sa e cu ta domina e stof bon y cu haci nan contribucion tambe pa companianan por crece. Ya naturalmente bo idea ta semper pa haci cosnan mas eficiente y manera nos sa na Aruba cada bes tur cos ta bira mas caro, studiantenan aki mester bira mas creativo y yuda com empresanan tambe bira hopi mas. Ban bisa hopi mas competitivo y esey ta locual nos ta purba di inculca den den studiantenan cu nan por perform tambe den forma aki. Studiante, felis mainta. Bon dia, danki pa e oportunidad. Mi nomber ta Shalise Coleman, actualmente mi ta un tweedejaars student den e facultad di FEF. Mi ta studiando den e richting di Accounting and Finance. Ki experiencia esaki ta pa bo y pa di dos aña bo a dicidi keda Aruba haci esaki kinan? Kiko esaki ta nifiká pa bo? Wèl, komo studiante, mi por bisa eksperensia kinan ta tremendo, pasobra ora ku mi a kaba mi mbo na API, mi no tabata sa, mi tabata kier a sigui studia, pero mi no tabata kier a bai den eksterior. I danki Dios nos tin e Universidat di Aruba ku ta na Aruba mes, i ta un desishon ku mi a tuma i ta un bon desishon pasobra el a resulta di ta hopi bon, pasobra ku akinan na, vooral den e fakultat di FEF, nos no ta solamente krese profesionalmente, pero tambe hopi personalmente tambe, pasobra nan den mi facultad di FEF nan ta zorg pa trece lecturesnan di afo pa siña nos crece personalmente as in traha den grupo, pa siña nos pa ora nos bay practique den trabou nos sa con pa traha cu tur tipo di persona, cu ta hopi importante. Y tambe nan ta haciendo nos traha under pressure. Dus nos ta haña un proyecto awo mainta, atardi nos tin cu entregue. Dus onder druk, cu ta sumamente importante pasobra den trabou bo mester por tin tur e practinan, practicanan aki cu bo por pone y y esey ta algo cu mi echt a gusta kinan pasobra cu ta algo cu bo lo practike despues den trabou. Y tambe Loke ta sumamente great ku mi a haña ta ku ora ku mi a yega skol mi a wak ku manera mi a menshoná ku bo ta krese personalmente. Universidat di Aruba tin e programa di Shoko Wellness ku ta hopi great pasobra e ta pa mental health ku komo studiante mental health ta algu hopi importante pasobra ku komo un studiante e por ta overwhelmed tin ora anto tin ora bo ta desviá un poko pero skol a a zòrg pa mantené un un programa Ku por steun e studiante pa kana recht bek riba e liña, ku ta algo hopi great i tremendo. I esei bo no ta haya otro kaminda, no? No, no. E ta difísil, nos no ta desakreditá niun otro universidat, pero Universidat di Aruba ta ta pone hopi énfasis riba e studiante su bienestar, pero p'e kaba. No ta djis p'e bini, aha, el a haya un lening, anto e ta bin universidat and that's it, su kuenta ku su redo. No, ta pone hopi énfasis p'e studiante por logra su meta. Wak e bon notisia kinanan. Un djis aki aki un par di luna, mas di seishon studiante ta terminá. Esaki ta un bon notisia pa Aruba, pa e merkado laboral, pero tambe pa e nivel di edukashon na Aruba. Esaki ta fantástiko. I den bo eksperiencia bo mes ta wak esaki ta Un motivashon mas pa bo sigui pa bo termina. Ku bo ta haya steun ei ku normalmente ta difisil bo haya ora bo studia afó. Nos no ta kita i pone di ningun universidat atrobe, pero bo ta den bo kas, bo ta hayando e èkstra, mi ta bisa e ayudo kinan. I riba dje tambe bo ta spar pasobra e studielenen akinan no ta pisa mes fuerte ku ora bo bai hasi afó. Ta hopi mas barata. E ta ainda ta resta pa pa hasi hopi mas. I manera mi kier a menshoná tambe ku e universidat tin mas programanan, dus manera si bo ke krese den parti profeshonal tin programanan individual ku nan ta nan ta manda bo ey tin tal tal lezing ku bo si bo kier bo por partisipá na lezing ku bo ke krese mas den e parti profeshonal. Dus e ta Bo ègt tin hopi posibilidat. Hopi posibilidat. Esei ta importante. Bo no ta mará na opshon, bo tin hopi posibilidat. Meneer Edward, Juffrouw Koolman. Hopi danki y succes. Con dice ki aki un par di aña nos tin otro profesional mas y aki un par di luna meneer Edward lo ta dunando e diplomanan pa mas di seis y pico studiante cu ta termina. Sigur. Si. Danki un bia mas pa e oportunidad. Sigur un cos mi ker bisa tambe, awor menciona tambe cu e kinan e liñanan ta cortico ya, studiantenan tin acceso hopi mas facil na docentenan si nan tin mester ayudo, si nan mester sosten, nos ta ey semper pa nan. I nos doel ta naturalmente pa krea profeshonalnan, manera Shalise a bisa, ku ta kla pa e merkado laboral. Ta kla pa drenta. Haya diploma, trabou di biaha. Hopi hopi danki y di berdad un tremendo trabou akinanan ku e dosentenan ta hasi, studiantenan ku ta duna tambe todo por todo pa nos haya mas hende, mas profeshonalnan den nos komunidat spesialisá, otro profeshonalnan ku mi ta bisa nan ta saka nos kara unda ku nan bai pasobra e dia di mañana nan bai traha por ehèmpel den sektor di hóreka, nos sa ku esnan di afó ta wak ta bisa ey ta hendenan bon prepará nos ta haya den nos sektor, ke no ta ken ku ta ta bin traha, ta hendenan ku haya un bon preparashon, un bon estudio, un bon nivel di estudio aki na Universidad di Aruba. Aki rato nos ta bek. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon dikon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Y nos ta back. Interesante, no? E conversacionnan cu bo ta scucha di nos akinan na Universidad di Aruba, e cantidad di lesnan, direccionnan cu bo por tuma. Y pa mi ta un placer di bay conversa cu dos cabayero cu uno ta di Trinidad, e otro ta di Jamaica. Su nomber ta Nigel y mi tin banda mi tambe akinan Stefan. Por cierto ta den su prome aña studiando akinan na universidad y nan departamento ta System. Laga nos bay seca Nigel. Nigel, good morning. Bon dia, good morning. Bon dia, no? I heard that you are, you're basically from Trinidad. Yes. And you, you, you speak a little Papiamento also. You got lesson in Papiamento in Aruba. So mi tin cuatro aña na Aruba. Okay. So mi papia un tiki Papiamento. No, it's good. It's very good. Tell me about system. What is all about? So SYSTEM. SYSTEM stands for Sustainable Island Solution Through STEM. It's a science program which we offer at the University of Aruba. In the SYSTEM program, you can gain a Bachelor of Science in Sustainable Development, and also you can gain a Master of Science in same Sustainable Development. Wow. And what is unique about our program, we focus with respect to small islands. How can we find solution in Aruba for Aruba, and by extension, other small islands? And we have three important specialization in our program. So in the program, we have three different areas. They are environmental science. So think about how can we monitor the environment? Yes. Clean air, clean water, clean soil, clean Aruba. That's why environmental science specialization is very important. Then other specialization is technology and engineering. We are trying to move away from fossil fuel. So more solar panel, electric vehicles. So in technology and engineering, we look at a technology where we can use clean and greener energy sources. Wow. Then we have the specialization data and informatics. So it's really information and data sciences. In information and data science specialization, what happens? We can get data. So a lot of people have drones. We fly these small drones and take pictures. These pictures which we take contain data. So we at System have several different sizes of drones, small and we have a large one. And these drones can take pictures in Aruba so we can monitor the urbanization and how Aruba is changing with respect to its land availability. So, for example, the tree specialization of the system program helps look at sustainability from three different angles. So even though the specializations are different, they all overlap. And the goal is how can we improve Aruba with support from Aruba in Aruba. So In the Aruba, point is we can fix our own problems. So system is a science STEM program where we use scientific knowledge and information to come up with some problem, how we can fix some of the problems which we face to, in the area of sustainability. Do you guys have also requests from the government to do some check how we can make a better Aruba? So also Do you receive requests So to with this do some data? Yeah, so with this project, the government also gives us that support. Where the program, initially it was started by the EU with the funding and support from the government. So we have that collaboration also from the government side. Let's go to Stephen. Stephen's the first year. He is from Jamaica. Why are you here in Aruba? Why you choose Aruba to continue your study? So, yes. So it was kind of a family move. We came here to Aruba, and actually, I was unsure of what to study. So my first year at the university, I was in AFI, and then Ah, you make the AFI. Okay. Yes, I was also in AFI. Then we had to do some internships. Through that internship, I ended up going to Brunches Lab or the Metabolic Foundation, where I got a massive interest in the entirety of sustainability. And from there on, I decided that this is what I want to do. And now I applied for the system program this year, and that's where I am now. Why do you apply for that? Why? Why did you apply for the system? Because, as I said, like while working at the Metabolic Foundation, I gained like a great interest in the environment and how we can make it better. For instance, there I make air quality sensors or help in the creation of air quality sensors to monitor the different particles in the air to see, make it breathe better. So I wanted to do more things like that to contribute more to the environment and to make it better. And in the future, you will travel back to Jamaica to continue doing your what you study. Perhaps I Oh, will. you're gonna Yes, stay here perhaps. in Aruba. Or I could stay You here. Yes. see, you like it. That's very nice. Our idea is to do the show is happens to be that we have a good day, the 7th of March. You can come have an open house, so everybody, the future students, and come and get some experience from you guys. So, what you like to say to other students now? Maybe they are listening to you, our parents are listening to you, how you can invite them to come and do something like you also did. Okay. So just take the first step, try it out. It's not really as bad as it looks because I know science can be a bit scary to go into and all this technical and math things. But just take the first step. It's really worth it. You'll enjoy what you're doing. And yeah. So it was not a bad decision. It was not a bad decision. I do not regret it, no. When you listen to his explanation, what go through your mind? First thing, I feel proud of his explanation because what we try to do is engage our students to be more activists in society when it comes to sustainability. So good job, Stephen. And what I feel also is that the goal is to display sustainability, and at the open house, we're going to display some cool and fun projects. For example, last open house we displayed biodiesel from used cooking oil. So we have different things we also display at the open house. So come to the open house on the 7th, and you can also see with our presentation, we can display some fun experiments to show you more how sustainability is connected to the system program. Yes, it's, of course. What do you like to say to the future student that are listening? Listen, system is not so popular, but it's very important. So what I can say is that come be a part of a system team so that we can fix Aruba when it comes to sustainability. We clean air, clean water, clean soil, clean resources, what we need, and we can be that champion to ensure that we have that clean air, clean water, clean resources in Aruba. So we can be in Aruba where we can help solve problems which can fix Aruba when it comes to sustainability. So we look forward to having new students to be that champion in that As cause. experience, you are now 2 years already studying. You take the first part already to make a decision what I gonna do with my life in the future. Now you're doing this. What is the difference that you experience now in Aruba like you had back home? So it's a comparison between here and Yes, in Jamaica. So I really like how involved Aruba's government is in the different aspects of sustainability that and also the businesses, that they're actually trying to make a change towards a more sustainable outlook or implement more sustainable strategies. An example of this would be like the involvement of like academia into like the different aspects of business. For example, in the course that I'm doing right now, which is called Integrative Projects, this is where we go to different businesses and try and implement like a more sustainable business strategy. That's your goal? Yes. That's your goal? Yes. Yes. Thank you so much to be with us. No problem. Nice to meet you. A lot of success for you. And going back to you, this is it's a great part. It's a great part of your study to learn and how we can make a better living in what is sustainability. Yeah. So, for example, STEM is the tool we use so that the information we have that scientific backing. So the system program, as we offer this Bachelor of Science in Sustainable Development, we allow our students to gain that knowledge so that the students can educate the community when it comes to improving Aruba with respect to sustainability. Of course, of course. It's important. It's very important. Very important. You have something more that you like to say? Come to the open house. System can be a choice when it comes to how we in Aruba can improve and protect the beautiful resources of Aruba. Clean air, clean water, clean soil, clean Aruba. That's one of the goals we would like to achieve. And system slogan is from theory to practice. So there's a link between learning in the classroom and then going outside to help change society when it comes to sustainability and sustainable development. Wow, it's nice from you too. And is it different in Trinidad? Is this different, like we live here? So it's different. So Trinidad is there's a lot of rain, so the land structure is a bit different. So the resources and it's a bit different. In Aruba, the weather condition means we have to find a way how we can capitalize on the beautiful weather we have in Aruba. So with the system program, for example, we look at the condition and how we can use that to our benefit. Our benefits. Correct. That's the So we have a main lot thing. To be grateful for Thank in you Aruba. So much, Nigel. Ku esaki nos ta sera e parti aki, nos ta bin back aki for di universidat. E ta pashon. E tin hopi emocion, pero e tin su momentonan tambe di tristesa y dolor. Pero e tin deporte cu mas ta atrae e fanatico pa sigui e deporte rey futbol. P'esey mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Canal 23, bo canal di deporte, presenta pa Lotto Cambiando Bida y Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. Televidente ta lansa un mot kortiku asina aki. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion ku bo merece na bo kas. Conecta ku nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Bibi directo for di Universidad di Aruba. Nos asina contento shana cu nos ta kinano pasobra nos ta haya asina hopi informacion. Pa mi cada bes cu mi por yuda na trece informacion, duna informacion na nos comunidad, nos mes ta siña hopi den cada edicion, pero awe edicion special dedica na e Open Dag, e Open House di Universidad di Aruba cu ta tuma lugar dia shete, djaweps, un djaweps e ta, ke men bo por bin trankilo pasobra no tin happy hour djaweps ainda, ke men bo por bin trankilo kinan cu full famia, vooral pa esnan cu ta den e fase pa termina nan estudionan, yega akinan pa bo haya tur informacion di Universidad di Aruba. Nan ta bay haci full un rondleiding cu bo, splica bo di tur e facultadnan cu tini pa bo tuma un bon decision. Spaar den e cartera, menos dole cabes, I mas ainda ku un team, nan tin un support team ku ta yuda bo pa bo logra bo meta. E di dos pasport den bida ami ta yama ta bo diploma. Esei ta importante. Anto awe nos tin Tanisha? Tanishka. Tanishka. Ta special, no ta Tanisha. Tanishka ku Thais ku ta konta nos un poko riba e otro posibilidat i studinan ku bo por hasi aki na universidat. Wel, bon dia i welkom na nos kas aki na Universidat di Aruba. Ami ta Thais. Mi ta docente cu Facultad di Turismo, diesocho aña caba, y mi ta academic advisor. Y nos tin un programa cu ta atrae hopi studiante pasobra cu nan por haci un bachelors den tres aña. Dus imagine muchanan cu ta bisa van, hey, mi no mester haci den cuater aña, mi ta bin raso raso duro duro cu energia, mi ta haci den tres aña. Y esey ta posibel, pasobra den e mas di diesocho aña cu bo tin trahando akinan, Thais, bo a wak Esei ta posibel. Si bo tin e gana, bo tin e determinashon, bo ta logr'é. Klaro ku si. Anos a wak studiantenan ku ta traha full time kab'é den tres aña. Nos ta wak studiantenan ku ta traha part time kab'é den tres aña. Nos tin studiantenan ku ta mamanan ku ta bisa, Bo sa kiko, tres aña ta nèt un tiki muchu pisá pa mi, mi ta hasié den kuater aña i e flex program ta posibel p'esei. I awor aki e no ta un sekreto, Thais, ku nos mester mas hende pa den hóreka. Vooral den parti di turismo ku a krese hopi mes, nos sa ku desaroyo ta inevitabel. E realidat ta ku nos tini mas hopi kondominios i hotelnan ta habri, e ta un realidat. Nos bai drenta den e diskushon akinan, pero e tei, nan tei. Nos ta bai tin mester di hende pa drenta e sektor akinan, Thais. E ta importante pa bo tin bo diploma, pa bo tin bo edukashon, bo konosementu, pasobra esei ta mas importante, ku bo sa ku bo ta adekuá pa e trabou. I bo sa ku no ta solamente den e industria di turismo, si nos wak hospitalidat, you know, being friendly, being hospitable, being service oriented, ta den tur sektor. I esei bo ta wak tambe ku nos studiantenan ku no nesesariamente tur ta bai den e sektor hotelero. Nos tin studiantenan ku ta bai den bankonan, den accountancy. Dus pa nos, nos focus ta ku tur studiante serka nos ta sali ku nan diploma i ku un atitut di ta servisial. No ta solamente ku turisto, ku turistanan, pero tambe ku nos mesun hendenan di Aruba. I esei ta e parti importante, no? Ku nos ta konosí pa ta e One Happy Island, pasobra nos ta hendenan alegre, Pero tambe hendenan servicial y nos no mester pera e touch y nan. Pasobra den Caribe nos tin competencianan fuerte shonan. Cada vez cu bo wak encuesta na nivel internacional bo ta wak e status di Aruba no ta para den diferente sa bisa sector y e ta importante pa nos no lubida e parti di hospitalidad. Y akinan bosonan ta guia nan y duna nan e posibilidad di tin bo diploma, conocimento amplio y bo ta un profesional den nos comunidad. Ami pesey ta keda menciona un rato pasa Bo di dos di bo di dos pasport of bo diploma. Esei bo por bai rond mundu kuné pasobra Universidat di Aruba ta akreditá na nivel internashonal. Eksaktamente. I e bunita tambe di nos programa Ta ku nos ta prepará e muchanan, ami ta keda bisa muchanan, nan ta mi yunan, kada un di nan ta mi muchanan, ku nan ta nan ta sali ku e kompetensianan pa por traha anywhere, den nos industria turístiko, den kualke otro industria, nan ta bai tin tur e kompetensianan ku nan mester pa nan por habri nan propio kompanianan, bo sa bo nan ta haña human resources, economics, marketing, anything ku abo mester pa bo ta eigenlijk un goeie supervisor, manager i asta dunadó di trabou. Tanishka, e ta e ta importante pa sa e eskohensia di keda Aruba studia kinan. I si awe bo ta bisa bo ta kontento ku e desishon ei? Bon dia. Si, mi ta un third year student y senior student na FHMS y mi ta haya cu kedando kinan vooral pa turismo, studiando turismo, di con bo ta bay leu. So Aruba ta un center di tourism, bo ta haya first hand experience kinan Aruba ke men di con bay un caminda pa siña algo pa haya asina facil kinan na Aruba ke men mi no ta regret keda Aruba pa siña algo cu mi por haya na cas. Y bo experiencia te cu awor aki, tres aña caba? Mi experiencia ta hopi bon. Cada bia bo mester un ayudo of bo pega, e juffrouwnan semper ta pa yuda bo. Si bo mester un extra push, bo por pone cita cu nan, bo por bin cerca nan oficina. Nan tin un open door policy cu bo por djis yega eynan y nan ta cla pa yuda bo. Bo no mester tin berguensa of shy pa bay cerca nan, pasobra nos tur na FHMS ta un famia. Ke men tur hende konosé otro, nos no tin un sekreto manera di bisa entre otro, ke men ta ègt welcoming i bo ta ègt sinti bo mes na kas. E ta importante, esaki ta bo ultimo aña, korekto? No, mi falta un aña mas. Un aña mas. Si. Ya kaba bo tin bista riba den ki, mi ta bisa atrobe, sektor laboral bo ta bai traha? Si, manera mes tia bisa ku FHMS bo bo bai tur kaminda, no uniko Na turismo, ke mi mes ta haciendo marketing ora mi caba, mi ta por bay haci mi master in marketing. Ke mi no dor cu bo haci FNS bo ta bay na turismo, bo bay diferente lugar, anto ami lo bay den direccion di marketing. Y esaki ya bo tene cla caba? Si. Casi un aña mas falta? Si, corecto. Experiencia di no solamente mi a bisa di studia kinan den cas na Universidad di Aruba, Ta un experiencia bon pa bo, so bo haya un support team, nan ta yuda bo todo por todo pa caba, pero tambe parti financiero, economico. Se tambe bo a wak cu toch no ta pone un stress extra riba bo? Correcto, kinan do cu e tuition ta hoy mas abou cu si bo bay afo, ke bo tin bo tres añanan kinan bo ta haciendo bo bachelor en bes di bay Hulanda, anto bo ta safe pasobra bo ta trata, bo tin oportunidad pa traha, bo ta safe tur e añanan kinan, bo a bisa bo kere master despues ya bo tin un Zakgeld manera di bisa pa ora bo bai bon di ku stress finansiero kon bo ta bai hasi nan ora bo bai pafó òf bo hasi bo mes akinan mes. Bo lo rekomendá otro studiantenan pa tuma e desishon akinan pa evaluá, pa pensa un rato, studia den kas tur e benefisionan ku tini kuné? Sí, mi lo bisa nan pa ègt hasi nan research pa kiko nan ègt ke, anto si FHMS ta duna kiko nan lo siña un kaminda otro, anto pa wait e Kandidat ki kiko nos ta ofresiendo kiko no pa haya otro kaminda mi lo definitely bisa nan pa hasi nan research anto purba di wak si no por hasi na nan kas mes y no bai afo. Tres aña pasa ora abo tuma e desishon aki na ta ta fasil pa bo, bo ta tin duda kiko pone bo bisa mi ta keda kas? Dor ku mi hasi EPI hospitality tambe anto ku FHMS ta ofrese muchanan di hospitality pa drenta un tiki malihé anto ku ta konektá ku EPI E ta hopi mas fácil pa drenta anto ku e vaknan ta mesun nivel ku EPI òf mesun manera ku EPI ta duna ke mi ta hopi fácil pa hasi desishon i dor ku ta na kas bo tin bo friendsnan ki nan famia i bo no ta bai leu. Esei ta fantástiko. Hopi danki, sukses. Otro aña nos tin otro profeshonal den nos komunidat tambe. I danki na Thais ku bo ta hasi bo esfuerso tambe, empeño pa yuda nan tur e dosentenan ki nan Universidat di Aruba Ku bosonan ta yuda nan pa nan kaba. Importante ta pa kaba pa tin e diploma den man. Sigur ku si, semper ta un plaser i mi ta hasi uso di e oportunidat aki tambe pa brinda un invitashon na pueblo henter. Boso bin kombersá ku nos. Nos ta bai tin dos seshon pa hasi e klasikal, pero full e team ta bai ta kinan e studiantenan i no solamente nos fakultat, full Universidat di Aruba ta akinan pa duna boso un bon bini i kompartí ku boso kiko e ta di ta parti di e famia di Universidat di Aruba i nos por ta akinan pa kontestá kualke pregunta ku bo tini. Fantástiko, hopi danki na boso awe pa kompañá nos den edishon spesial kinan bibi direkto for di e hardin, e garden akinan di Universidat di Aruba. Fantástiko shownan ku nos ta kompartí informashon aki. Tuma un bon desishon, un desishon sabí i mi ta bisa bo bin e open dag akinan. Aki rato nos ta bèk. Hasta aquí nuestra información por el día de hoy. De parte de todo nuestro equipo de trabajo, les agradecemos como siempre por su fiel sintonía. Continúen con la buena programación en Telearuba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. 3, 2, 1, clear. Mi nombre es Jerica Benítez, trabajo en el departamento de Telenoticia, en el área de primera plana. Recuerda seguirnos en nuestras redes sociales porque tu opinión es muy importante para nosotros y queremos saber qué te gustaría mirar. Mi nòmber ta Giovanni Kock, direktor di Telearuba. Bo feedback ta importante pa nos. Konektá ku nos ariba nos página sosial, duna nos bo komentario i kiko mas nos por hasi pa sirbi bo mihor. Y nos ta bek den e parti final, pa nos ta un placer di ta aki nan manera cu bo sa, nos ta siña asina hopi aki na universidad y y ta bale la pena pa bo atende na e open house cu ta bay tin aki nan muy pronto, dia shete di mart ta djis ey. Pa bo bin, bin ku mami, bin ku papi òf bin bo so ku e bo amiganan di di skol, bin akinan i haña informashon tur loke ku tin akinan na skol i e oportunidatnan. I un di e oportunidatnan hopi hopi grei ta e oportunidat di studia na un forma, si bo no sa, hopi di nos hopi no sa papi'é awe meinta, si bo no sa kiko ta e direkshon ku bo ta bai, nin nan tin un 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 aña di studia akinan ku nan ta yama AVI, Nos ta kombersá ku Lindsay riba esaki. Lindsay, bon dia. Kontento di wak bo, kontento di join nos i tambe nos tin Sharissa ku ta bai duna nos e otro parti ku ta sumamente importante. Laga nos kuminsá ku bo. Kiko ta AFI? Wèl, AFI ta e Academic Foundation Year i den e aña aki bo ta basically eksplorá tur e opshonnan ku bo tin promé ku bo bai studia mas afó òf sigui nan kinan mes na universidat. E ta yuda bo kies bijvoorbeeld kiko bo kier bira si bo no sa sigur sigur. Y ora nos ta duna bo hopi oportunidadnan diferente mane bo por haña intro to law, OGM, social work. E ta duna bo hopi accesonan tambe na diferente workshops tambe pa yuda bo mehora bo mes tambe como studiante y persona tambe. Tur e opcionnan aki afe tambe ta yuda bo con. Corecto, paso mi ta sinti cu hopi biaha bo ta sali for di un havo of un APE of un mavo of bo ke yega akinan, anto hopi biaha bo no bo no sa kico bo ke sigui studia. Hopi hopi di nos muchanan ta bai afo y yega enan bo sa mi ke bai studia bedrijfseconomie, pero ora nan hañ'e den bedrijf nan bisa No ta loke ku mi tabata kier. Anto esaki ta un bon oportunidat. Sí. Hopi great. Bo ta enkurashando e muchanan pa dia shete nan bin tuma esaki. Si bo no tin un richting eksakto kiko bo ta tuma di biaha, e ta un aña. Sí, si bo no ta sigur kiko bo kier hasi ainda òf ki bo ke studia i bo ta manera bo sa kiko promé ku mi bai Hulanda òf manera promé ku mi disidí ki otro vaknan mi ke hasi, mihó mi bin tuma e Academic Foundation Year pasobra kere mi E ta, bo no ta, bo no lo regreta. Ke men, ni, ni si, ni si mi, mi plan ta bai Hulanda, Ah, of si, mi si bo plan ta plan bai ta bai Merka of Hulanda. Canada, unda sea ku bo ke bai, tum'é aki na Aruba. Si, si bo, si bo ke bai Hulanda, Amerika, Canada, keda Aruba mes, Mi lo definitely recommend tuma di Academic Foundation Year pasobra e no ta yuda bo solamente ku kiko bo kier bira pero e ta yuda bo tambe mehora bo mes den e stapnan ku bo mester tin komo studiante. Mane ta yuda bo tambe ku research skills, mane tur e kosnan ku nan ta bisando bo ku bo mester sa kaba fei bo havonan, bo no ta siña nan einan tampoko. E ta Pero un bo ta overgang, siña e forma akinan. di studia ya ta un overgang, Sí, e e ta manda forma di tussenstap studia. tambe. Juist, juist, hopi great. Sharice? Moisa, mi ta tende Lindsay papia, anto ora mi ta bisa un dje parti mi ta kere Academic Foundation Year tambe ta pone accent riba dje ta e guia personal. Prome mi bai splica kico universidad ta haci pasobra well-being di nos ta importante. Nos slogan ta With the University of Aruba you achieve. You achieve como profesional, pero tambe nos ke como abo como persona Achieve bo life goals nan, conoce bo mes. Anterior mi no sa si Lindsay lo ke comparti e experiencia di coaching y haña sa kico bo kier como ta con abo experiencia esey na Academic Foundation Year. Exacto. Well, den mi mente ora mi a yega akinan mi no ta ta comprende nada over di con scolnan pafo ta ta traha, so mi mester a, nos tur ta wordo gekoppeld cu un academic advisor. I mi academic advisor el a sinta i splica mi tambe kico tur con e scolnan pafó ta traha, so pa mi por a dicidi tambe ki scol mi lo kier, pa mi traha di dilanti bai patras, patras bai dilanti, pa mi figure out, ok, si mi ke esaki como mi end result mi mester wak kico tur mi mester akinan pa mi por bai mas leu den futuro i pa mi por yega awor na kiko mi siguiente stap ta. Fantástiko. Esaki ta den un nutshell hopi kòrtiku pa splika kiko esaki ta i e ta kiko ta importante di tuma e e academic year aki ku ta bo no ta bai regret. Bo no ta bai regret. Laga nos bai e parti di well-being ku ta sumamente importante tambe. Korekto. Manera mi a bisa ku e parti akadémiko tur programa no matter si bo a kopi pa AFI, bo a kopi pa esun di finance, social work, Tur tin mentor. Bandi ta e mentor na skolnan havo, EPI, nan ta konosí komo zorgcoördinator. Nos tin e programa di Shoko Wellness ku ta wòrdu fundo huntu ku diferente fondonan djafó ku ta zòrg ku e ta duna e kuido mental pa e studiante. Paso tur studiante den e leeftijd kategorie ei, ya, bo ta haña problema van ken mi ta. Ki ta mi gender? Kiko mi ke ta? Mi seksualidat? Mi relashon ku mi mayor? Relashon ku un pareha? Mi mama no ta komprondé mi? Òf mi tin un ruman na kas òf ruman muhé, ruman hòmber ku ta droga? Kon mi tin ku deal kuné? Tur e aspektonan aki ta influensiá un studiante di studia. Anto komo nos kier pa e parti mental ei ta wòrdu adresé, nos ta duna di Workshop Wellness, Juffrouw Samantha ta bai tei riba e open house pa bo por comprende con nan ta traha precies, pero nan ta duna workshops online, face to face, pero tambe guia, guia psicologico, guia den forma di un trahador social cu por ta nan ki djis papia cune. Dus asina nos ke purba cu nos no tin un campus, pero toch nos ke sa e parti ey cu ta influencia un mucha den su bida, cu esey tambe ta worde adrese. Anto studiante no tin cu paga extra. Esaki ta parti di e servisio ku universidat ta duna manera tur universidatnan den mundo. Masha masha danki pa e rato aki, danki na bo tambe. Naturalmente invitashon ta keda pa dia shete di mart bin tuma un oportunidat atardi sinku or seis or, no lubida no te den bo agenda pa bo ta akinan pa asina ki bo haña tur informashon. Nos ta bai den e break kòrtiku pa nos sera e parti aki di nos mainta for di universidat. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y asina aki nos yega na e parti final di otro edicion sumamente bunita, sumamente special, bibo y directo akinan na Universidad. Hopi nice Sigur Samara. cu si, nos ta hopi agradecido Universidad di Aruba na tur esnan cu tabata den e show y naturalmente abo ta keda cu e invitacion pa dia shete djaweps, seis ora di atardi caba, Nan ta habri nan portanan, e ta por nada, bo por bini, haya informacion, haya fur un rondleiding ki den nan dos biaha nan ta bay tin e rondleiding, ke men probecha pa bo haya hopi informacion, e parti financiero tambe nan ta conta bo tocante di e lening, nan ta bay splica bo di e programa tambe di exchange cu nan tini, hasta pa esnan cu no mester diploma pero certificacion, tambe nan tin e programa ey. Nos yega na fin di februari, nos ta drentando den e luna di mart, djabièrnè nos ta topa bosnan, nos lo ta bibo y directo for di Biblioteca Nacional. Tur kos bon. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and in La Voz de América presenta.